Eunteuk neupeugah teuk hana deuh teungku ceuramah, pane deuh teuma neupeugah teuk lôn itam. Droeneuh jiôh neudong. Maka keuneuk neusé ukeue. Na ureueng kheun lam kawan cit itam teungku. Hai mak, meunyoe neujak bak peue kheun dealer Honda kah? Honda nyang paleng meuhai peue warna? Warna itam. Ya kah? Mutiara itam ngon mutiara putéh soe meuhai? Meuhai itam nyan ngi. Ureueng inong itam ngon ureueng inong putéh soe meuhai? Ya, geutôk putéh. Ai. Ureueng inong meunyoe kulét putéh ka hana tahan jih. Ya kan? Beulangong kon tahan that nyoe ka itam. Hana patéh neutanyong bak ureueng inong beulangong-beulangong nyang ka itam nyan cukup tahan. Tahan that-that beulangong nyang ka itam-itam nyan. Nyang keujeuet han jijak boh-boh peue nyan, nyan peue nan jih nyan. Peue nan jih mak nyang boh-boh muka ngon putéh nyan? Sabon, kon sabon ekonomi, keupeue neuboh sabon ekonomi di droeneuh muka? Ya. Ureueng inong itam, itam mamèh nyoe kon awét jih kah? Ureueng inong itam dak tujoh boh aneuk miet mantong lé that mantong. Lagak mantong. Tapi nyan meunyoe ka ureueng inong putéh bagaih that-that itam, meunyoe ka itam, ya, itam-itam lé. Hai ka meunan laju kulét kan? Ya, keuji baju oh that neudu. Boga mak. Ya, malam nyoe mak meutuah, ya, keu nyan tapi ingat mulut kayang. Pertama kali penghormatan keu gurèe geutanyoe, ureueng syik geutanyoe nyang ka geuwoe bak Allah, mudah-mudahan tameudoa bak Allah meuluwa kubu mak. Juga keu umi geutanyoe, lôn tanyong bunoe bak gurèe geutanyoe, bak Abati Muksalmina mantong umi tanyoe inoe. Alhamdulillah tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala mantong sehat umi tanyoe. Alhamdulillah mantong geubri sehat lé Allah umi tanyoe. Mudah-mudahan tameudoa bak Allah beusehat sabe, geubri lé Allah lam keusehatan sabe, lam ibadat sabe, beusempurna ibadat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe ngon doa-doa geuhnyan sampoe uroe nyoe mantong tudong dayah geutanyoe. Penghormatan geutanyoe mak, kepada gurèe geutanyoe bersama Abati Muksalmina sebagai pimpinan dayah geutanyoe nyoe, dayah Darul Muta'allimin. Penghormatan kamoe kepada Teungku Lukman nyang ilôn meuturi ngon nyan. Ya, tapi tahu-tahu kamoe Teungku Lukman nyan tapi ilôn meurumpok. Ilôn ureueng gampông droe, ni cah tanangi ilôn. Ha? Lôn na tanangi. Nan turi lôn. Saban cit lôn, lôn turi cit droe. Saban-saban hana turi kan. Nyang Teungku Lukman nyang gurèe nyan, tapi meurumpok kamoe sering jép-jép kupi, taboh glah dua, meujajah nyang bayeue, meujajah lôn bayeue, meujajah hana bayeue, meusidroe boh laju. Nyang dua kamoe sering that jép kupi dua kan. Sering meurumpok kamoe Teungku Lukman dipat nyang gurèe kamoe nyan, gurèe lôn nyan. Bèk hana turi kan. Buka. Penghormatan kamoe kepada Dewan Guru Dayah Darul Muta'allimin, kepada santriwan, santriwati nyang na dalam Dayah Darul Muta'allimin nyoe. Penghormatan kamoe kepada Teungku Imum Meunasah nyang na di gampông geutanyoe nyoe. Penghormatan kamoe kepada gurèe-gurèe nyang laén nyang ka hadir bak teumpat nyang sangat mulia nyoe. Nyang kamoe muliakan Pak Geuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, Tuha Pakat, dan Tuha Adat nyang na di gampông Neuheun nyoe. Nyang kamoe muliakan, nyang kamoe sayangi, aneuk-aneuk kamoe, santri, santriwan, santriwati nyang na di dayah Darul Muta'allimin nyoe. Nyang kamoe hormati, panitia dakwah, protokol nyang ka neuhôi lôn tuan bunoe sanyoe ban siat ka lôn ék keunoe, nyang teurimong gaséh bri that-that. Nyang kamoe hormati mak dan ayah nyang ka troh bak teumpat nyang sangat mulia nyoe. Buka mak malam nyoe sigohlom jiôh lôn tuan peugah haba mak, sigohlom teulanju bak lôn tuan meututoe, kadang eunteuk hana mangat punyueng watèe neudeungoe. Teupeh peurasaan neuh watèe neupeurasa-peurasa nyan bèk beungèh-beungèh neuh mak. Ya kan? Sebab ureueng nyoe that-that tadakwah mak. Na neudeungoe lé? Na kan? Ureueng nyoe hék that-that mak tapeudeutoe, tadakwah hék that-that tajaga peurasaan ureueng. Teungku dakwah payah geujaga peurasaan ureueng. Lé ureueng deungoe dakwah hana jaga peurasaan teungku. Nyang keu nyan, nyang sibalek bacut kan? Nyang keu nyan teuk meunan seumeungeut bacut ka geujak woe tinggai teungku inoe. Maka hana jaga perasaan bacut. I teungku dakwah ka hék geusidroe geudakwah-dakwah aju. I gobnyan hana peureumeun sapeue pulon geuba aneuk miet. Ya kan? Ya, neuba aneuk miet kan? Nyan teuk ka nak woe. Nyang kacang, kacang ka lheueh bloe. Ha, meukanan kacang ka jeuet ié, péng BLT. Nyang kana? Pakon neuseuôt kana péng BLT? Gohlom. Ha, pre. Ha, na keudroe enteuk. Ya, buka mak. Malam nyoe mak kan, nyan lôn lakée meu'ah beurayeuk that, kadang teupeh peurasaan lôn dalam peugah haba. Nyan rayeuk that-that lôn lakée meu'ah hana meusengaja. Ata geudi enteuk mak kadang na bak haba lôn tuan jeuet neucok keu iéleumé. Jeuet neuamalkan neupuwoe sikrek sapo keudeh uroe akhirat. Nyang mudah-mudahan beuna pahala keu lôn tuan nyang lôn sampaikan dan troh keu gurée-gurée lôn tuan. Dan keu droeneuh dan jeuet keu amalan keu droeneuh dan keu lôn nyang lôn tuan sampaikan bak malam nyoe. Nyang keudua mak lôn peugah bak droeneuh, malam nyoe nyang peugah haba mak ureuëng droeneuh cit. Kon ureuëng laén, ilôn ureuëng Aceh Rayeuk cit. Lôn beuet sapat ngon gurée tanyoe Abati Muksalmina. Sapat-sapat meudua kamoe inan, meuleumak-meuleumak inan. Tagun-tagun bu dua kamoe inan. Jan-jan gobnyan magun lôn pajoh. Nyang sigoe-goe sapo kamoe magun. Nyang sapat meudua. Hai neukalon, na ureuëng kheun lam kawan nyoe teuma nyoe teungku pajoh kalon teungku rayeuk bacut. Bék meunan ni droeneuh. Ya kan? Bék neukalon keunan. Buka mak. Malam nyoe mak nyang peugah haba kan, kon ureuëng nyang sering neudeungoe, hantom pernah neudeungoe. Sabab uroe nyoe hék that-that watée peugah haba. Ngon jiôh jigeuduek ideh lam sagoe, lam sagoe jigeuduek geutanyong, "Soe peugah haba malam nyoe?" Geujaweueb, "Teungku Munzir." Hantom takalon, hantom tadeungoe gobnyan peugah haba. Na yakin neuh nyang geutanyong bak ngon? Na yakin neuh gobnyan peugah haba? Hom hantom tadeungoe. Na bak YouTube nyang ka dikeudua lom. Geutanyong na bak YouTube, meunyoe hana bak YouTube hana peue jak. Nyang keujeuet meunoe adak pih tayue that jak keunoe meunoe peuting meusamna tayue sayeu keu, ka han keujeuet sayeu keu ya keu. Teukon teuk keucewa geujak woe. Ya kan? Sebab hana bak YouTube. Ureuëng nyoe dumpeue bak YouTube kan. Ureuëng nyoe kon viral mandum kan. Dumpeue viral lewat nyoe bak YouTube, bak TikTok, bak Instagram, bak WA nyan. WA kan, WA kan. Ureuëng nyoe kan na dumpeue na. Idroe na TikTok. Hai mak, na TikTok droeneuh? Pakon hana? Hanjeuet hana desya neuh. Lagée nyoe beuna tanyong sapo-sapo. Instagram na neuh? Wa? Wa sapo-sapo rumoh? Ka tuha-tuha wa, ka wa mandum wa. Facebook? Nah. Nyan beuna sapo-sapo neuh. Dah beuna viral lewat nyoe, meunyoe hana viral hék that-that. Ureuëng Aceh roh ka viral mandum ah. Peugah video viral mandum ureuëng nyoe ureuëng Aceh, bak TikTok viral, Instagram viral, bak Facebook viral. Bandum viral. Ya, tanyoe peureulée viral ureuëng nyoe lagée nyan, cara mita péng ureuëng Aceh, hai cuma tok lé ureuëng nyoe, cuma ko hai lé, meuneuheun hai lé. Meubengke hai lé geutanyoe peugah meunoe gua. Hai bengke lé ureuëng. Nyang keu bak wa nyan mita péng, bak TikTok, bak Facebook mita péng. Teukeujot ureuëng watée geuteubiet ureuëng hana keureuja lé rumoh tapi moto ék bloe. Ya kan? Ha, kamoe kon mita péng nyoe, tanyoe kon mita péng nyoe untuk beuh mita péng kan? Nyoe tanyoe kon untuk dakwah, atau ureuëng hana jak libah dakwah, ka keu lagée nyoe teulaku ureuëng nyoe ureuëng seumbut teungku bak TikTok. Nyang seumbut ureuëng nyoe kon bak Instagram, bak Facebook kah? Pakon tapakat jak lagée nyoe hana soe jak lé. Aku hana geujak lam kama ju, mana ureuëng tanyong taleueng seumbungku, kira-kira meunyoe ureuëng deungoe buet bak TikTok na beureukat. Jih keu iéleumé, i Jakarta seumbut keunoe tadeungoe. Nyang seumbut inoe Banda Aceh nyang deungoe ideh Medan, bahkan nyang deungoe lam WC geudeungoe buet nyan. Lam WC geudeungoe buet, geusimak buet. Sira geutoh, digeran, diganggu. Neukalon. Na ureuëng tanyong taleueng seumbut, boh ka teungku meunyoe tadeungoe buet bak TikTok nyan na beureukat. Ék jih keu iéleumé, hai lôn tuan peugah jeuet daripada hana jak u balée nyoe. U balée hantom troh nyan, jeuet lôn peugah cuman kureueng beureukat. Sabab ijih watée tabeuet mangat na beureukat kon neukalon teungku. Dalam HP, lam TikTok watée neuproh nyang na kabul hana sapeue. Maka kureueng beureukat. Nyang keujeuet nyang jiôh-jiôh malam nyoe ngon lôn hana toto hana beureukat. Ateueh keudi na pahala kureueng pahala. Ya, hana toe-toe deungon lôn. Lôn watèe lôn seumeubeuet lôn peugah bak aneuk miet na balèe cit bacut nyan, hai watèe lôn seumeubeuet keunoe ka ngieng ateueh muka lôn. Ateueh igoe ngieng igoe ateueh muka. Ateueh igoe teungku ikalon. Idan ho neukalon, ho, peue ateueh muka lôn, peue ateueh igoe lôn. Nyang na putéh cit nyan teungku, bèk neukheun nyan. Keunoe muka lôn neungieng kan? Ya, keunoe ateueh muka lôn neungieng. Ya, bandum uroe nyoe ka serba media dong, Wak. Ya, bandum pakai nyan uroe nyoe, maka meunurot jameun uroe nyoe. Aku jameun lagèe nyan laju tapeulaku laju lagèe nyan. Ya, daripada hana jak beuet zaman tadi ka. Buka mak. Eh, mak hai. Malam nyoe kan tapeuingat mulod kan ya. Hana nanggok kau. Ya. Malam nyoe takeunang keu Nabi, tapeuingat mulod Nabi. Peue mantong nyang menyangkut ngon Nabi, peue mantong nyang meuseulik ngon Nabi, bandum mulia. Bandum gèt, bandum jroh nyang menyangkut ngon Nabi, hana nyang hana mulia, bandum gèt. Kamoe bunoe trok keunoe geubi khanduri lé Abati, Abati Musa Mina, pajoh khanduri ramé-ramé. Ateueh keudi kon mulod Nabi. Ya, ka hana muphom pajoh khanduri, geuidang na hana ka? Hana. Geupeumulia cukôp göt, geupeuék lé ateueh balèe. Idroeneuh neujak keunoe malam nyoe. Mulia mulod, nak duek keunoe. Kira-kira meulakèe idin bak lakoe, kon acara lagèe nyoe lôn yah kon malam nyoe keuneuk jak duek-duek bak dayah. Peubuet, kuduek-duek sagai nan bak lapangan, ék geubi idin. Hana kan? Kon geusipak deungon lakoe. Hana geujak bi idin, tapi malam nyoe karena na mulod mulia. Jih neuba lakoe-lakoe keunoe. Ya, mangat na mulia, mangat na pahala bacut teupok. Ya, menyangkut ngon Nabi bandum mulia, hana nyang hana mulia. Troh bak beulangong, troh bak aweuek bandum mulia. Cukôp jroh. I meuseulaweuet keu ureueng po aweuek, keu ureueng po aweuek, keu ureueng po beulangong. Keujeuet mak hai, meunyoe neukhanduri, neuba khanduri bak meulasah, neuba khanduri bak balèe, kadang-kadang gadôh piréng saboh bèk karu-karu neuh. Bèk neukheun-kheun nyan ukeue maté mah khanduri lé. Na karu-karu neuh meunyoe gadôh piréng? Hana. Nyang beutôi. Na saboh daerah watèe peugöt khanduri mulod, cit ngon piréng barô ju geubloe. Inoe na bloe piréng barô. Maksud neuba makanan bak meulasah, neuba makanan bak masjid. Na neuba piréng barô, na neubloe piréng barô, peue piréng-piréng atôm nyan neuba bak meulasah. Hana jaweueb ureueng inong. Ata droeneuh piréng, beuh nyan nyang barô agam piréng kon urusan droeneuh, kon barô agam payah pike. Tapi droeneuh dumpeue bloe piréng-piréng ka na i rumoh ata barô pih lakèe bloe, engkai-engkai barô pih lakèe bloe lom. Dumpeue barô ni droeneuh. Ya kah? Ai, mak. Ateueh keudi neupeugöt mulod, meunyoe gadôh piréng saboh neuh, gadôh aweuek saboh neuh, bèk beungèh-beungèh. Singoh gantoe laén aweuek nyan lé Allah. Nyang leubeh gèt lom gantoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan ngieng, aweuek mantong mulia, beulangong mantong mulia. Peue lom ata-ata barang nyang laén, hai mak hai. Ai sideh di Arab, mak, di Meukah deh. Saneuk-aneuk batèe teumpat lahé Nabi, mak. Aneuk batèe saneuk watèe lahé Nabi, peuduek Nabi ateueh aneuk batèe nyan. Cukôp wangi bèe aneuk batèe nyan. Luar biasa wangi, mak. Rupanya watèe kalon wangi that ulama-ulama geutanyoe dum geujak keunan u Meukah, geujak cok beureukat bak batèe nyan. Sabab geupeuduek bayi, geupeuduek Nabi ateueh batèe nyan, beureukat that-that. Wangi that-that batèe nyan. Wangi, beudôh bèe wangi, wangi that-that nyoe. Sabab pakon? Na Nabi ateueh batèe nyan. Beudôh ulama-ulama dum dari Yaman jak cok beureukat, jak com batèe nyan. Rupanya watèe kalon lé Yahudi, lé Wahabi nyang na i Meukah, ulama dum ka abéh jak cok beureukat bak batèe nyan, hai seumiké icok aneuk bom, dibom batèe nyan mak. Watèe ibom batèe keudeh u dalam tanoh itamong batèe. Nyang aneh mak ai, alheueh ibom ngon aneuk bom nyan, batèe nyang ka lam tanoh ibeudôh teuma lagèe sot. Ék teuma watèe. Lagèe sot batèe. Nyan kalon luar biasa kan? Batèe lagèe sot ibeudôh wangi, ibeudôh seumeubak, cukôp brat wangi mak. Hei, taseumiké. Wahabi nyang na di Meukah watèe ikalon bahwa le that ureueng cok beureukat ipageue. Uroe nyoe teumpat nyan bak teumpat lahé Nabi, meunyoe neujak ka ipeugöt keu perpustakaan, karena bèk lé na ureueng cok beureukat. Na neujak-jak keudeh u Meukah kah? Hah? Hana. U Tanoh Suci na neujak? Ha, Tanoh Mirah? Hana cit. That ni droeneuh meusaho hana leupah. Oh ka, mak hai. Nyan batée nyan cukup aneh, wangi that-that, pakon sabab na Nabi ateueh batée nyan. Maka ka mulia that-that. Ipageue uroe nyoe hana jiteuak com lé batée nyan, mulia that-that batée. Nyang luar biasa lom mak hai. Watée bak saboh prang Rasulullah keunong tombak beukah nyan. Teubiet darah Rasulullah. Dudoe geucok lé sahabat geuba Rasulullah bak gunong, bak saboh gunong, lam lungkik-lungkik gunong nyan droe darah Rasulullah meukumat mak bak batée. Watée meukumat bak batée, ibeudôh bée wangi, wangi that-that batée nyan mak. Wangi that-that batée, beudôh ulama-ulama dijak cok beureukat keudeh Meukah kareuna wangi that-that batée. Watée ikalon ulama jak cok beureukat, Wahabi nyang na i Meukah ijak jak hu kaméng keunan, jak hu unta, iputôh ié mak. Tapi han gadôh bée. Mantong bée cukup mangat bée. Sampoe uroe nyoe mantong nyan, nyan neukalon. Nyang keuneuk peugah nan teupeue mak. Bandum meukumat ngon Nabi mulia neukalon. Bandum nyang menyangkut ngon Nabi jroh bandum mulia, bandum hana nyang hana mulia. Troh tanoh teumpat peugöt Nabi mulia. Talôn ceurita meunoe lé mak hai. Nabi neukheun lam kitab Syaraful Anam mak, bék salah lôn tuan. "Kuntu nuran baina yadaillahi ta'ala qabla an yakhluqa Adama bi alfai amin." Nan teupeue basa nyan? Ha? Hai, nan teupeue na mak? Kok hék tapeugah haba ngon droeneuh, kiban cara nyoe? Neuseuôt. Ha? Ana? Ha, teupeue nan teupeue ni droeneuh. Kok hék? "Kuntu nuran baina yadaillahi ta'ala qabla an yakhluqa Adama bi alfai amin." Lôn kheun Nabi adalah saboh cahya. Sigohlom neupeulaku Nabi Adam, lôn kheun Nabi saboh cahya nyang na dikeue Allah. 2000 thon gohlom Allah neupeujeuet Nabi Adam, awai na nur lôn kheun Nabi. Jadi tanyong lé ureuëng soe tuha Nabi Muhammad ngon Nabi Adam, rot lahé nyoe awai lahé Nabi Muhammad, tapi rot lahé nyoe awai lahé Nabi Adam, tapi nur awai nur Muhammad. Tuha bijéh. Jadi i Aceh ka na ureuëng tuha bijéh mak? Na ureuëng tuha bijéh? Neuteu'oh surah tuha bijéh? Ha? Hana? Hana neuteu'oh? Kira-kira ka lôn lunga bati droeneuh, bati Muksamina, sa tuha kamoe dua. Tuha lôn. Tak cabak abah ni droeneuh. Anda peugah tuha lôn. Lôn muda mantong. Nyoe lôn buka bajée, lôn pakèk bajée-bajée oblong nyan ka. Ya, sang ka 17 mantong nyoe, kali lagée nyoe, nyoe badan tumbon ka. Ya, tan pakèk bajée tuluk beulangong lom lagée nyoe. Ih, tuha muda that lôn mantong, 27 neupatéh. Han, bit nyoe ni droeneuh. Buka. Ho ka troh ka lôn peugah bak tanyoe, mak? Na mantong deungoe? Ho ka troh buka tanyoe? Ha? Cahya Nabi kan? Ya, nyang keujeuet ureuëng Aceh na nyang tuha bijéh. Surah tuha bijéh ka na mak, awai lahé aneuk keumuen ngon pacut ka na i Aceh kan? Awai lahé aneuk keumuen ngon apa? Ngon pacut. Hai ureuëng meunoe. Sidroe ureuëng awai geumeukawen nan dara saboh, keubeutulan mamèh bacut, lagak bacut, awai lagot. Ai nyan lagak-lagak kan awai lagot ya bunoe kan? Ya bunoe peugah awai lagot sangén. Na aneuk miet saboh. 5 thon, 10 thon aneuk miet, ha, cuco geuh, 10 thon umu cuco, dicik ka na aneuk miet laén saboh. Ya kan? Ye bayi bunoe soe kheun keu cuco bunoe, bayi bunoe soe kheun, cuco bunoe soe kheun keu bayi nyang ban lahé. Apa? Apa cut nyan kalon, walaupun bayi ka apa cut cit kah? Apa cut tuha bijéh. Nyan kalon tuha bijéh apa cut cit nyan jih. Sigohlom Allah neupeulaku Nur Muhammad, sigohlom Allah neupeulaku Nabi Adam, awai neupeujeuet Nur Muhammad 2000 thon peubuet Nur Muhammad. Wa yusabbihullaha dzalikan nuru. Buet Nur Muhammad meutasbih kepada Allah Taala. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Nyan musu bak Nur Muhammad. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. 2000 thon Nur Muhammad mak meutasbeh keu Allah Taala. Nyan luar biasa, neukalon gohlom lahé lam donya buet meutasbeh. Kan luar biasa. Wa tusabbihul malaikatu bitasbihi. Rupanya mak, malaikat nyang na sampéng Nur Muhammad juga ikot meutasbeh. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya, neukalon pakon geuikot lé malaikat nan tukon nama. Ai, anan deungoe lé, maaf. Nah kan? Pakon malaikat geuikot meutasbeh lagée Nur Muhammad nan tukon droeneuh. Mangat jitamong lam até. Mangat bagah jeuet. Malaikat cit ka jeuet geupeurunoe geutanyoe. Nyang keujeuet tanyoe kon sering tapeurunoe aneuk miet baca, na sering tapeurunoe aneuk miet baca droeneuh awai droeneuh kheun. Eh? Aneuk miet rumoh na peubuet mak. Nah. Pane na peubuet keudroe, kon jok bak bati na. Na mantong aneuk miet peubuet, mak-mak nyang peubuet aneuk miet rumoh. Pane na. Ci keu contoh sidroe, soe jak keunoe lôn kalon, kujok hadiah. Na hadiah. Ha? Hana lé ureueng peubuet aneuk miet. Oh, masih 10 ribèe rupiah. Ya, neukalon. Geutanyoe kheun phon kan? Tapeubuet aneuk miet. Bai beureba. Bai beureba. Bai beureba, kheun aneuk miet. Bai beuribi. Bai beuribi. Ba kuing beuribu. Ba kuing beuribu. Tiada berita kheun aneuk miet, diulang aneuk miet. Babi buta. Aneuk miet ka maté kan? Babi buta jih kheun. Beutôi dah aneuk miet gohlom geuulang lé yah nyan awai. Awai diulang lé jih. Man bak yah tayue peubuet kon geusipak saboh-boh ka. Hai geuseumiké yah langsong keunoe bak teungku ju geubai. Teungku ék lheueh inoe nyoe. 50 droe, 60 droe, na peue teungku. Ék that-that. Nyang geutanyoe mak watèe lheueh-lheueh seumayang biasa kon na tanyoe wirid lheueh seumayang ka? Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Geukheun lé teungku imum nikot lé droeneuh. Nyang na jamaah. Kheun lé teungku imum. Nyang biasa meunan kan? Nyang na jamaah Maghrib, biasa geukheun lé teungku imum astaghfirullah, nyang jamaah Isya, kheun lé teungku imum astaghfirullah, makmum likot-likot pakon teungku. Ngat bagah jitamong lam até, sidroe teuhée tawirid. Nyan hikmah neukalon cukôp rayeuk. Meunyoe sidroe kira-kira ka hana wirid nama? Hai, payah that-that tawirid sidroe. Makanya penting that-that tu. Nyang wirid ramé-ramé, beuet ramé-ramé. Inoe na beuet tanyoe apa ti? Na beuet inoe tanyoe ureueng inong. Hai bu, hai na beuet dari inoe. Ha? Na teungeut ada na beuet? Ha? Hana? Alhamdulillah. Alhamdulillah meunyoe na beuet. Pajan beuet uroe peue beuet inoe? Ha? Uroe Senin. Ramé cit dumnoe, ramé, eh? Na dumnoe? Hana, na neuba kacang. Bèk neuba kacang watèe beuet ni droeneuh. Nya keuneuk peugah mak hikmah nyang luar biasa meunan geupeurunoe geutanyoe. Ya, lé malaikat. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Nyoe kalimat nyang luar biasa mak. Até keudi hai neuteurimong barangkapeue nyoe kalimat nyoe neukheun nyoe teuga nibak badan nyoe. Hai mak. Watèe Allah neupeulaku arasy, nan teupat arasy. Arasy nan teupat. Keudéh langèt teungoh. Bèk neuh tulông keudéh hai. Na deuh. Bèk neupeuet. Neubleuet. Arasy cukôp luwah neupeulaku lé Allah, rayeuk that-that arasy mak. Rupanya lheueh neupeulaku lé Allah kan geukheun lé Allah, "Ho ka malaikat lôn tukang mé arasy jak keunoe mé arasy." Geujaweueb lé malaikat, "Ya Allah, kamoe han sanggob ya Allah meumé arasy, gon that-that arasy ya Allah." 80 ribèe malaikat han ék mé arasy, luar biasa gon that-that mak. Neukheun lé Allah, "Hai malaikat hai, meunyoe han ék tamé arasy, lôn peurunoe keu gata padub-padub trép kalimat mangat teuga." Peue kalimat ya Allah? Neupeurunoe lé Allah, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Maka teuga ék geumé arasy lé malaikat nyan neungieng mak. Uji droeneuh meuhai neugrak ie kan? Nyan, nyan kalimat nyan neukheun. Nyan neutijik-tijik ie neupeuék u rumoh. Ata rumoh jameun mantong tijik ie. Ilôn lam Paku, mak, na lewat lam Paku. Eh? I kamoe lam Paku mantong le rumoh Aceh. Nyan jak cok ie deh bak mon, jiôh ju jih bak mon kan. Modern cok ie nyang boh sapai ka lagèe Rambo ubé raya sapo ureueng inong. Ibeudôh boh sapai urat ubé raya sapo, ubé raya sapo, ibeudôh urat ureueng inong geucrông ie. Crông ie, crông ie bacut-bacut pasoe lam tima. Nyang geutijik rot neuen saboh, rot wie saboh. Nyang aneh di ureueng inong meutuwah nyan ka lheueh tijik ie rot wie saboh, rot neuen saboh, kon na kayèe lom ateueh ulèe, tapi hareuet. Na tan kalon ureueng inong lagèe nyan? Na ka? Meunoe geumat han, meunoe geumat tima han. Tima rot wie saboh, rot neuen saboh tima. Kayèe ateueh ulèe, tapi han rhot kayèe nyan. Nyang goh lom aneuk miet, aneuk miet saboh ikai likot. Tapi han rhot. Nyan dum neukalon ureueng inong cukôp brat teuga. Luar biasa teuga that-that ureueng inong. Nyang keujeuet neukheun kalimat nyoe, meunyoe ka leumoh neukheun subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nyan neukheun teuga, neudumpu teuga, neubangun teuga, dumpu teuga. Inoe hana jak u blang kan? Inoe ureueng inong rata-rata peue buet nan jak beurit bata mak. Beurit bata inoe ka? Nyan nyang meurokon 1000 neucetak bata, nyoe 2000 neucetak neukheun kalimat subhanallah nyan. Ya, makanya luar biasa nyang kalimat nyan ka? Ya, nyang kalimat nyang luar biasa, nyang luar biasa le that-that hikmah mak. Buka mak. Dudoe neukheun lé Allah bak Jibril. Jibril, na lôn ya Allah. Tajak siat Jibril lôn keuneuk peulaku sidroe hamba nyang luar biasa Jibril. Tajak siat Jibril, tacok tanoh siat Jibril. Pat lôn cok ya Allah? Bak teumpat kubu Muhammad. Pat kubu Muhammad ya Allah? Idéh di Madinah. Tajak siat Jibril, tacok tanoh, bak tanoh nyan lôn keuneuk peulaku Muhammad. Nyan neukalon mak, rupanya tanyoe pat kubu inan geucok tanoh. Teukeudi ureueng inong daerah Aceh Timu, ureueng inong daerah Lhoksukon, ureueng inong daerah Aceh Selatan meukawen keunoe mak. Nyan watèe meuninggai hana puwoe lé keudéh u Lhoksukon. Hana puwoe lé keudéh, pat kubu inoe di Tineuheun kubu. Nyan tanda tanoh geucok inoe Neuheun, nyoe tanoh Neuheun itam ka keu itam lé bunoe peugah. Ya kan? Meunyoe tanoh Neuheun putéh ka keu putéh, i Neuheun inoe geucok tanoh geupeulaku droeneuh. Nyang keujeuet pat nyang meuninggai kon gét inan takubu bah. Pat nyang meuninggai nyang gét takubu bak teumpat meuninggai. Nyang keujeuet bèk neuwasiet-wasiet ni droeneuh mak, nyoe nyang meuninggai lôn kon ka puwoe keudéh u Lhoksukon, bèk neupeuhék gob ni droeneuh, nyoe na bak Sukon, bak Sukon inoe Neuheun jeuet neukubu. I bak Sukon nyoe Neuheun inoe jeuet neupeurubah ju pun nyak puwoe keudéh lom u that, neupeuhék-peuhék gob ni droeneuh. Ya, neukalon pat mantong nyang meuninggai nyang gét takubu bak teumpat meuninggai nyan. Lagèe Nabi. Nabi lahé di Mekah. Meuninggai idéh di Madinah, kubu di Madinah. Hana puwoe lé keudéh u Mekah. Geutanyoe meunan cit mak. Nyang jiôh-jiôh idéh meuninggai inoe Neuheun, inoe Neuheun laju kubu. Bèk puwoe lé u jiôh keudéh. Pat nyang meuninggai inan neukubu. Bukan. Cok tanoh nyan lé Jibril. Ya, keujeuet geupeugah manusia asalnya daripada tanoh, ie, apui. Lahé keunoe manusia u donya, meunan lahé u donya mak ai. Tanyoe tajak ateueh tanoh. Ya, magun ngon apui. Dudoe peureulèe keu ie ngon ie ka. Maka ie peunteng that-that. Soe nyang hana peureulèe keu ie uroe nyoe? Dumpeue ie, troyong gampông geutanyoe meunan pengumuman bak keuchik singoh troyong geutanyoe ju na geubi péng ie. Ya kan? Teutap péng ie saja ureueng. Nyoe hana ie hai jak. Dumpeue ie, tamanoe ngon ie, meunan balée lam donya teumanoe ngon peue teumanoe ngon mino teuh lahé? Ngon teulandeh. Ha? Ngon ie peue ngon teulandeh? Ngon ie ka? Ah, ngon ie teumanoe. Watèe meuninggai ngon peue teumanoe? Ngon ie. Watèe grah peue teujép? Ie. Ah, ngon ie dumpeue. Watèe tsunami baroesa peue ie? Ie. Ya, neungieng dumpeue, dumpeue ie. Lahé lam donya, peureulèe keu ie kan? Ah, meunan ban lahé keu ie, watèe meuninggai juga keu ie, teumanoe ngon ie, dumpeue ngon ie. Pakon? Sabab asai manusia neupeulaku lé Allah inan bak ie. Inan bak tanoh, inan bak apui. Lahé lam donya peugöt rumoh ateueh tanoh. Ya, rumoh-rumoh tanyoe ateueh tanoh, balée-balée ateueh tanoh, dumpeue ateueh tanoh, pabrik bata ateueh tanoh, toko ateueh tanoh. Ya, rumoh-rumoh pat peulaku ateueh tanoh. Kon hana ureuëng peugöt, na ureuëng peugöt rumoh inoe langét? Hana ka? Hana, nyan kalon. Karena tanyoe asainya bak tanoh, peureulée keu tanoh. Keudroe ka lheueh geucok tanoh nyan ka. Geutanyong lé Allah, "Ka lheueh tacok Jibril ka, ya Allah?" "Meunoe Jibril, meunyoe tanoh nyan ka lheueh cok Jibril, cok tanoh nyan keudeh jak ba lam syeuruga, tanoh keuneuk peulaku Muhammad. Ba tanoh nyan keudeh lam syeuruga Jibril." Geucok lé Jibril mak, geuba lam syeuruga, geupeugah bak tanoh, "Eh tanoh, eh, hai tanoh, nyoe kan, nyoe syeuruga beuh. Eh tanoh, nyoe syeuruga. Nyoe lôn peugah bak gata, hai tanoh, soe mantong nyang taát keupada Allah Subhanahu wa Taala, maka jih sinoe lam teumpat-teumpat lam syeuruga. Geuba lam neuraka tanoh, ya kalon keunoe, nyoe neuraka beuh. Soe mantong nyang maksiet singoh jih rhot lam neuraka." Ya neukalon, lam neuraka singoh bak teumpat nyan. Geukheun lé Allah, "Jibril, ka lheueh Jibril?" "Ka, ka, ya Allah." "Nyoe ka lheueh ba keunoe." Peuduek tanoh nyan mak ikeue Allah. Watée peuduek tanoh nyan dikeue Allah, ibeudôh cahya tanoh. Meucahya that-that tanoh. Ibeudôh lagée lampu nyoe brat lom, hana teupeugah, cahya that-that ibeudôh. Ibeudôh cahya lam tanoh nyan, iteubiet urat sikrek mak. Iteubiet urat sikrek meucahya luar biasa lagak that-that cahya. Jeumeurlang ibeudôh cahya dalam sikrek urat nyan, iteubietlah urat-urat nyang laén nyang ubit-ubit dum. Enteuk cit Teungku baca na meutuléh nan lam kitab Syaraful Anam, bék salah lôn tuan. Iteubiet mak urat-urat nyang laén. Iteubiet urat inan. Rupanya mak bak urat nyan Allah peulaku nabi-nabi nyang laén, nabi dan rasul 150 bée ka geuseuôt. Ni pat jumlah nabi ngon rasul mak? Hah? Han geuseuôt ni droeneuh. Nabi ngon rasul padub bandum? Kan 25, sabe 25 droeneuh ni. Pat padub jumlah nabi ngon rasul bandum? 120. Jih hana geuseuôt. 124 ribée. 124 ribée jeuet bak nur Muhammad, bak sikrek urat bunoe nyang teubiet na urat-urat nyang laén. Jeuet tanyoe mak watée tajak rumoh sakét, watée sakét idroeneuh peue mita biasa watée impôh. Oh, urat na iteumé. Ladôm hana iteumé bak jaroe, iteumé bak aki kah? Hana bak aki, bak ru mita, nyang hana bak punggong. Rata sagoe mita urat. Keuneuk peutamong peue? Keuneuk peutamong ubat rot urat nyan kah? Nyang darah-darah rot urat bandum mengalir. Nyan ngieng. Rupanya bandum cahya bunoe nyang teubiet urat-urat bunoe nyang teubiet bak Nur Muhammad jeuet keupada Nabi bandum 124 ribée. Jumlah rasul 303, eh? Jih neungieng han geutem seuôt. Ka geupeuhék lôn geuh nyan. Padub jumlah rasul? Ah, 313 ka geuseuôt gurée tanyoe. Ya, 313. Ka beutôi ya Teungku ka. Ai, droeneuh ka jeuet lôn tanyong bak ureuëng jih. Ah, ben seuôt-seuôt lé droeneuh. Droeneuh ka jeuet ka. Mutanyong bak ureuëng jih. Ai, aneuk miet, ah, nyoe mutanyong bak aneuk miet lé. Padub jumlah rasul bandum? Jih, hai seuôt jih. Bék saban ngon mak. Saboh glah ngon mak tabeuet ah. Eh? Hana saboh glah ngon mak kah? Mak na glah droe gi rumoh, glah rayeuk-rayeuk. Buka ha. Padub neuk jumlah nabi, jumlah rasul bandum? Hah? 313 ribée. Meutuwah that-that. Cit tanyong bak mak padub na saban glah ngon droe keuh. Idroeneuh mak padub jumlah rasul? Meusidroe hana geuseuôt ulée lam jilbab mandum, jilbab Paris, jilbab Amerika, peue jilbab neupakée dum nyan? Hah? Bukan geuseuôt padub jumlah rasul? 313 droe nyang wajéb turi 25. Ya, neungieng kan? Buka, 25 droe nyan nyang wajéb turi buka mak ai. Dudoe lheueh geupeujeuet nur nyan kan, geupeuduek lam keuieng Nabi Adam. Lam syeuruga Nur Muhammad lam keuieng Nabi Adam. Rhot Nabi Adam keunoe lam donya, Nur Muhammad lam keuieng Nabi Adam. Dudoe lam keuieng Nabi Nuh ideh lam kapai Nabi Nuh. Dudoe lam keuieng Nabi Ibrahim ideh lam apui. Lam keuieng Nabi Nuh lam apui ideh. Nyan neukalon Nur Muhammad meuminah-minah. Nyan jih geukheun lé Nabi, "Walam yazal yanquluni minal aslabit tahirati." Lôn kheun Nabi muminah daripada saboh keuieng keu keuieng nyang suci. Dari keuieng nyang göt, ila arhamiz zakiyatil fakhirati, hingga lôn muminah bak rahim-rahim ureueng inong nyang suci. Hatta akhrajani Allahu ta'ala min abawayya, hingga Allah neupeulahé lôn bak dua droe ureueng chik lôn, kheun Nabi. Ya, bak Abdullah dan Aminah inan neupeulahé. Ya, soe nan yah Nabi? Abdullah. Sigohlom bak Abdullah nur nyan bak soe? Bak Abdul Muttalib. Sigohlom Abdul Muttalib bak soe neuk? Bak Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Hakim. Pula bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Firin bin Malik bin Nadhar bin Kinanah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudhar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Inilah turunannya dari pihak bapanya Aminah binti Wahab bin Abdi Manaf bin Zuhrah. Inilah turunannya dari pihak ibunya. Inilah turunannya dari pihak ibunya. Nyoe beujeuet mandum nama. Na jeuet neuh. Nyan nenek miet jeuet di. Emang nenek miet leubeh jeuet lom, ka tuwoe. Tuwoe pun cit tan jeuet neuh. Ka tuwoe. Jadi hana peue-peue dak tuwoe, nyang penting beujeuet. Ada keudi datanyong boh kah Abdullah nyoe yah Nabi, nyoe, na mantong ka jeuet. Ka that na ibadat, ya. Abdul Muttalib nyoe cit Nabi, kon nyan cit lôn, nyan beureumansa neuh. Nyan, nyan jeuet ka keumah ni dah ni hantar seumayang. Ya, Nabi ngon Rasul hai na pai nyang wajéb 25 teukeudi teuh lé ureueng boh kah Adam nyoe Nabi. Nyoe. Boh kah Saleh nyoe Nabi. Beutôi. Iprengki nyoe Nabi, nyoe nyang ka keumah ni. Nyoe nyan jeuet ka abéh ni dah ni nyan. Hantar seumayang ni. Ateueh keudi hana mato saboh boh jeuet ni kan? Jeuet ni mak kah? Neuturi saboh boh kah? Ya, buka. Maka lahé Abdullah bak Abdul Muttalib. Ya, neukalon. Abdullah aneuk keu lheueh. Abdul Muttalib geukheun bak Allah, "Ya Allah, lôn kon aneuk dah hana meusiplôh, ya Allah kon. Adak jih lôn beuna beutôh meunam tadi, hanjeuet geulakée beuna nam boh." Nyang kana limong sagai, soe-soe, ada Abdullah, eh? Soe-soe phon, Hamzah, Abu Talib. Soe lom? Hamzah, Abu Talib. Eh? Lôn ka tuwoe, kalon gob-gob na hanjeuet lé. Hamzah, Abu Talib, Abbas, soe lom mak? Abu Lahab. Nyang saboh teuk meuhana salah lôn Ruqayyah neukalon keudroe teuk bak kitab keu lheueh barô tiak lah keu lheueh. Nyoe Abdullah nyoe teulat lahé geuh nyan, ka tuha. Ka tuha bunda Ummi Fatimah Sakria. Nan peurumoh Abdul Muttalib Fatimah Sakriah, mak ka tuha Fatimah Sakriah nyoe. Geumeukaô lé Abdul Muttalib, "Ya Allah, lôn beuna aneuk miet saboh teuk." Nyang keujeuet lahé Abdullah. Rupanya hai mak watée lahé Abdullah, ureueng jak ban saboh neuheun jak kalon. Ban saboh gampông neuheun ureueng jak kalon pakon Ummi Fatimah Sakriah ka tuha, tapi mantong meungandong. Kira-kira geutanyoe ka meunan nyoe mantong ureueng inong ka tuha kan, ka 70, 60 meungandong. Nyan na gabuk nyoe saboh gampông. Ka geukheun meuda peugah kan? Hai, meunyoe ureueng inong ka tuha umu 60 kira-kira ka mumè gohlom na teukeujot nyoe. Peue ka teukeujot nyoe droeneuh cit beuleu-leu aneuk miet? Eh? Beuleu-leu aneuk miet. Adak ka tuha hana peue-peue mah kena kan, hana peue-peue dak tuha lanjut ju. Hana masalah bèk na deungoe ni droeneuh haba dokto peugah beusép dua beuti. Sép dua keumah teuh dua sagai. Keu meuleu-leu. Ureueng jameun na kadang 10 aneuk miet ka. Hana ramé-ramé that aneuk miet, aneuk miet jameun. Gasien ka teuntèe gasien nyan rumoh ubong ôn tireh lom teungoh watèe tireh nyan rumoh. Oh, watèe seu-uem paih angén that tinggai buka jeundela sagai péh-péh teungeut meugro-gro. Nyan aneuk kalon bak seuramoe rumoh cukôp ramé teuéh mandum aneuk miet 2 thon saboh, 3 thon singoh saboh toe-toe mandum aneuk miet. Ya, 4 thon saboh toe-toe mandum aneuk miet nyan. Teungeut meugro-gro inan, ata jameun kamoe dan éh bak rumoh gob, inoe na éh lom. Jameun kamoe kan, thon-thon 70 peusunat bak rumoh gob ramé-ramé. Gantung jas saboh sapo, klik ramé-ramé inan bak rumoh keuchik. Geupeusunat lé pak keuchik péng gampông. Geuikat rot boh pineung saboh boh engku meunan geuikat ramé-ramé ju meunan. Mai sampoe tukang pot geupot peudeh. Ramé-ramé jih nan bak rumoh pak keuchik peusunat, eh. Nyan neukalon. Jameun meunan uroe nyoe hana lé kan. Ummi Zakariya mak Fatimah Zakariya ka tuha mak, tapi mantong meungandong. Watèe lahé Abdullah nyan mak kan. Cukôp aneh mak keujadian watèe lahé Abdullah lagak that-that Abdullah cukôp lagak jeunèh that-that keu muka lagak that. Luar biasa Abdullah watèe lahé, hingga ureueng inong nyang jak bak Abdullah lahé ka hana woe-woe, ye keu lakoe hana masak bu geuh. Watèe uroe geuwoe rumoh geukheun lé lakoe, "Hai, pakon trép-trép that takalon aneuk Bang Talib nyoe droeneuh?" "Alah, Bang, nak kalon sigoe lé, meunyoe droeneuh neujak sang-sang droeneuh han droeneuh woe lé." Nyang beutôi ka peugah, "Nyoe neujak droeneuh sigoe." Watèe geujak bang nyang geujak lakoe nyoe keubi nyang hana woe lé. Lalée ngon Abdullah lagak that-that mak Abdullah luar biasa lagak. Watèe jak ureueng inong ku ka macam-macam geuba bak ureueng melahirkan. Na nyang ba rinso keu Ummi Zakariya. Inoe na ba rinso. Na nyang ba rinso, na nyang ba ubat igoe, na nyang ba ekonomi. Adapun ekonomi ka leumoh, ekonomi teutap na ba. Nyang ba ekonomi nyan, nyang ba rinso ramé-ramé bak Ummi Zakariya nyan. Ummi Fatimah Zakariya. Na nyang ba péng, nyang tuha-tuha jak cit. Hai mak hai, adak ka tuha hana melahirkan lé, neujak bak gob melahirkan. Droeneuh meunyoe ka droe hana melahirkan lé, hana jak lé bak gob. Pajan geujak watèe melahirkan, droeneuh melahirkan baru geujak bak gob, meunyoe droe hana lé, nyan hana jak. Watèe neujak beu ikhlaih até neuba seudeukah dub nyang na muda. Jak bak ureueng meuninggai ba seudeukah dub nyang na muda. Nya gata nyang dara-dara na aneuk dara hana deuh aneuk dara meusaboh kadang na lam teupeu keu bijéh saboh. Nah, hai. Nyang lôn peugah kan adat ureueng biasa watèe pesta mak ai. Adat ureueng watèe pesta kana nyang dara-dara tuléh kado nyan. Ina na tuléh nan bak kado. Watèe na pesta na tuléh nan bak kado. Keupeue tuléh nan? Ha? Ai keumeuk tanyong keupeue tuléh nan ni droe teujuk kado lé gob. Hana neujaweueb bak gob. Nyang dara-dara keupeue tuléh nan watèe na jok kado, ijok kado lé gob watèe acara pesta? Iba lé si putri glah brok saboh. Ya kan? I Fatimah iba glah peucah saboh. Ah, bangkok brok saboh nyang ka meutuléh ju inan. Pakon tuléh, mangat balah, watèe bukon i Fatimah, iba lé si putri, glah beukah peunoh iba. Ban saboh gampông neuheun glah nyan hampoe jieb ie, buta-buta saboh gampông. Ingat glah nyoe pajan lôn meurumpok jieb ie. Itu memang beukah glah nggo. Bak ba-ba saboh gampông buta-buta glah jom teuka that-that. Ya kan? Pek niet balah-balah nyoe ba beu ikhlaih até ni ju droeneuh jak bak ureueng meuninggai kan, nyan ureueng inong biasa jak ureueng meuninggai meunyoe daerah lôn teujik breueh baju teupo, karena idin na breueh. Ya kan? Inong pun teujik bata. Ha? Oh, lôn pikir bata karena ba baju teupo. Peue nyang na mudah kan biasa, peue nyang na mudah tajok péng, taboh péng lam breueh kan. Ya, ureueng inong kompak that bak jak buet kompak that-that, bak jak ureueng meuninggai kompak that-that, bak mupat pi leumboi sa. Ta ureueng inong dumpeue meunan kan. Ya, dumpeue bereh ureueng inong. Nyang ramé malam nyoe cit ureueng inong mandum nyoe. Ya, teumpat tajak teumé cit ureueng inong kan. Keuneuk peugah ngon teupeu droeneuh, Umi Zakariya ramé that-that ureueng jak, jak kunjong. Ka kalon Abdullah, teuh ureueng Abdullah. Lagak that-that luar biasa. Gleh that-that kulét Abdullah, pakon gleh kulét Abdullah mak, sabab na Nur Muhammad. Na Nur Muhammad lam tuboh Abdullah. Maka gleh that-that Abdullah. Umu Abdullah mak ka rayeuk nyoe tacok bacut-bacut tepat mak kan? Ya, keu beureukat mantong. Umu Abdullah mak watèe masa karab toe peukawen. Tiep uroe peukaru lé ureueng inong nyang na i Meukah, ihôi sabe. Banglah neukalon keunoe banglah meusian. Ihôi sabe. Tiep saat itawoe Abdullah. Jadi kan, nyang paleng that galak keu Abdullah na tutoe droeneuh. Nyang deungoe beupah nan banglah nyoe bèk keumah kèh tu. Na, bèk enteuk ka beungèh banglah nyoe beu. Nyoe keu contoh. Ha? Mak, nyang paleng seunang keu Abdullah kan, nan inong sidroe Kutaila. Kutaila nan inong. Hana kan? Kutaila cukup lagak, ureueng galak that-that keu banglah, tiep malam di WA banglah. Di Facebook, di neupeu-neupeu Instagram, tiep malam, hai meubolah lé nyoe bata tanyoe kan. Tiep saat hai Bang Lah, ho nyang jak itawok sabe Bang Lah neukalon keunoe dah sigoe Bang Lah. Tiep watèe meunan neukalon lah Bang Lah bèk sombong, neujak Abdullah, Teungku, nyoe Teungku Abdullah. Abdullah malèe that-that ureueng, karena na Nur Muhammad sajan Abdullah mata nyan kalon parék watèe geujak. Abdullah meutukui watèe geujak, meusujud bak tanoh meunoe Abdullah watèe geujak. Kon lagèe teuh tajak meunoe lagèe ureueng jak lét leumo. Tiga tahun. Tapi Abdullah cukôp khusyuk bak jak Abdullah. Hana kalon saho Abdullah. Tawadhu that-that Abdullah mak watèe seumeujak. Hana kalon saho Abdullah, soe nyang hôi hana kalon pulau di ina. Hana meugeuliriek pih lé Abdullah. Maka luar biasa Abdullah. Tapi Kutailah nyoe mak cukôp aneh. Tiep saat ku kirém saleuem keu Abdullah nyoe bata tanyoe. Nyang paleng seunang lom keu Abdullah nan seutôt mak ai. Nyang paleng seunang keu Abdullah sidroe ni inong nyang na idéh di nanggroe Syam. Fatimah Syam, na Fatimah Syam inoe na nan. Ureueng inong na neuheun Fatimah Syam. Hana kah? Ya, Fatimah Syam, ureueng udép nanggroe Syam. Fatimah keu Fatimah Syam, lagèe tanyoe Timah neuheun. Kana ureueng kheun, "Oh, Timah dah, Timah neuheun." Kana ureueng kheun kan, "Tika thom neuheun." Nyan teutap meunan kan? Kadang ureueng agam nyang galak lét bu, kheun tilah bu ipok, na nyan kan? Na, na. Ureueng agam nyang galak lét bu, nyan tho nan tilah bu ipok. Nyan na ureueng agam nyang galak-galak keu ticém, kheun tilah ticém. Ya, ureueng Aceh na cit meunan. Ya, geucok idéh tapaôi bak ureueng Arab. Ureueng Arab meunan, ureueng Arab kon nan droe. Ureueng Arab kon nan droe lagèe Abdul Muttalib kon nan droe geuh. Abdul Muttalib hamba Muttalib mak kon nan droe. Syaibatul Hamdi keunan. Ôk nyang putéh meujeureulah inoe, ha. Putéh ôk Syaibatul Hamdi watèe geujak ngon ku, watèe geujak watèe malam lam seupôt meujeureulah ulèe putéh inoe watèe teungoh ulèe keuneuk Syaibatul Hamdi. Lakoe dia putéh cit, teuma putéh laén ngon nyan. Putéh ôk keudroe gata watèe. Syaibatul Hamdi meujeureulah inoe bak ulèe. Nyan kalon. Fatimah Syam kan? Bandum harta kaya that-that mak Fatimah Syam. Rupanya Fatimah Syam nyoe bandum harta peubloe keupeue jak keudéh u nanggroe Meukah jak kalon Abdullah. Seunang that-that keu Abdullah, galak that-that keu Abdullah, bandum harta peubloe keupeue tujuan jak bak Abdullah nyan kalon. Seunang that-that. Geukheun lé ureueng-ureueng nyang na di kota Meukah watèe nyan peue kheun batèe nyan. Geukheun bak Abdul Muttalib, "Abdul Muttalib, kiban cara nyoe?" "Cara peue keu Abdul Muttalib?" "Nyoe si Nyak Lah ka rayeuk. Nyoe baki, tapeukawen keudéh hanjeuet si Nyak Lah. Sabab jih ka rayeuk, ramé that-that ureueng peukaru si Nyak Lah. Rata sagoe ihôi si Nyak Lah, malèe jih tu pinoe kalon sabe si Nyak Lah. Sabe-sabe peukaru lé Kutailah." Man kiban cara? Tapeukawen keudéh Abdul Muttalib, Abdul Muttalib keuchik watèe nyan. Ya, peumimpin Meukah. Kheun Abdul Muttalib ngon that keuneuk peukawen. Hai. Nyoe bak kamoe nah meunoe, nyoe keuneuk peukawen Abdul Muttalib, tameukawen mantong ngon Kutailah jeuet. Kheun Abdul Muttalib, "Kutailah hampa, Kutailah kon keuturonan Arab, Kutailah hana pa, Kutailah pergaulan bebas that-that, hana geucok barangkali lé Abdul Muttalib." Nyan kalon lagak luar biasa. Tapi akai hana pa, akai cukôp brôk, nyang keujeuet dak itam-itam teuh akai beulagak lagèe lagu bunoe meuté até putéh ka. Nyang hèk teuh droe itam até cukôp brôk nyan na droe bah. Ya. Ya. Ka keuh keu bèk ngon Kutailah, ngon soe cit tapeukawen teuma nyan lah, hamba rayeuk ai. Nyan ka rhot nyoe guru pasang nama. Nyang keu nyan hana paih lagèe iman. Oke, ya. Bukan. Mak hai. Kheun Abdul Muttalib, hai. Nyoe keuneuk peukawen Abdullah ngon aneuk inong nyang na i Meukah nyoe sang hana soe peukawen nyoe, hana aneuk inong. Hana paih meusaboh. Lagak-lagak, tapi hana paih. Meunoe keu nyan hai. Inoe tacok sidroe kon seunangké takalon keudéh u kota Madinah, kadang na aneuk inong nyang paih saboh tapeukawen ngon Abdullah. Ka keuh jak mak sidroe seunangké keudéh kan. Rupanya trok keudéh meurumpok sidroe aneuk inong cukôp lagak itôb droe. Hana ipeuleumah muka itôb droe meunoe itôb. Ha, deuh mantong bacut. Cuman mata deuh sagai. Ureueng inong meunyoe lagak dak mata ka lagak tangieng. Tapi meunyoe hana lagak mata ka hana moh ju. Ya kan? Ya, neukalon ureueng inong meunyoe lagak mata ka lagak. Kira-kira ulôn tôb lagèe nyoe ulôn na deuh lagak. Hana kah? Ha, berarti hana lagak. That na di droe nyoe. Model mengaku ju meunan. Ha, hana meudukung sagai. That ni buka. Ha, hana urusan sagai. Ha, model mengaku ju tentu kok dah berapa. Ha, buka. Geukalon inong cukôp lagak mak tari that-that, tapi geutôb droe, geuplueng bèk, geuplueng bèk, seutôt lé seunangké bunoe. Watèe geuseutôt mak kan, geutanyong boh ka hai. Aneuk inong nyang plueng nyoe soe lagak that-that? Geutanyong ureueng teumé jalan nyan kan? Nyan aneuk inong, aneuk peureukeue meunoe, aneuk Abdul Wahab. Abdul Wahab cucoe Abdul Manaf nyan, cucoe Zuhrah beutôi. Alah, nyan paih that-that nyan woe bagah-bagah geujak bak Abdul Muthalib geupeugah, Abdul Muthalib, Abdul Muthalib nyoe kana paih that-that nyoe. Lagak that-that luar biasa. Ngeutau-ngeutau keu Abdul Muthalib. Alah, lagak that-that nyan seulangké. Kan seulangké geutanyoe peulagut barang kah? Bak geutanyoe na cit peulagut barang. Na nyang jeuet keu agen nyoe. Agen peulagut aneuk inong. Biasa agen nyan, biasa nyan na meuh simayang. Pokok inggot 10 droe ka 10 mayang nyan. Jeuet mita inong laén saboh. Nyan na lagèe nyan kan? Nyan na jeuet ngui seulangké meunan. Lagak that-that Abdul Muthalib. Cukup lagak. Soe? Alah, aneuk syedara droeneuh idéh. Nyang na i Madinah idéh. Soe aneuk teupo? Aneuk Abdul Manaf, cucoe Abdul Manaf. Abdul Manaf aneuk Zuhrah, nyan syedara teuh. Ka keuh dudoe jak cok, jak kalon dara barô. Jak ba Pak Keuchik ngon Teungku Imum jak kalon dara barô mak. Watèe kalon nyoe keubiet lagak that-that Aminah. Tok sopan santun that-that, lagak that-that Aminah. Pajan geukalon watèe yue grak ié, yue grak ié bak Aminah jak ba ié keunan. Ya, ba ié grak Aminah, hana kalon-kalon ureueng. Ya, cukup meusaneut ban troh ureueng kan salam lapék ata salam. Ya, cukup gob ata salam lapék, yue meunoe salam. Salam ngon ureueng-ureueng nyang troh gèt mandum salam lapék, karena pakon han jeuet teupèh ka. Idroeneuh salam nan lapék. Ha? Mintu uroe raya salam-salam ke bang lakoe gob pun teugom maju nyoe. Hana. Atau ureueng meunan salam uroe raya hana peureumeun lé. Nyoe tapeugah juga keu ileumèe ka. Geuteugom saja até geusalam. Peue lom ngon lakoe gob nyan. Ngon lakoe gob cit tiep-tiep meunoe lé gok-gok lagèe Jokowi salam ngon Donald Trump. Tiep that ka hana ureueng pok lé. Beugana begini nyan ngon lakoe gob pada 40 eungkôt idéh leuheun. Baru keu Ila ujong lôn na kalon keudroe. Eungkôt-eungkôt ka rhot ulèe gok-gok meunoe. Nyan ni. Ka trép dah hana meurumpok nyan, jameun SMA, SMP geuh thôn 72 ka trép hana meurumpok geuh salam, ka trép-trép ngon lakoe gob, i peurumoh nyan geuduek droe-droe geuhaba geuh. Geupreh lakoe deungon peugah bangai ngon gob. Ha, nyan ni. Tapi Fatimah cukup rukun, Aminah cukup gèt salam ngon ureueng meunoe meulapék aju. I kamoe teungku salam meunoe gèt cit. Watèe salam ngon ureueng inong, watèe seumeubeuet meunoe kamoe. Noe salam ureueng inong, salam cukup gèt, cukup gèt, salam ngon ureueng inong. Oh, tadi kamoe teungku meunoe meulapék kah? Lapék aju meunoe geucom ka keu geucom lah, tapeucom aju keudeh bak tapike meunoe peugah tu. Ha, jaroe kam culok lé dong, meuculok aju keudeh bak tapike dah kah? Ha, teukeudi na program seudeukah 5.000 pih tajak cok rhot. Hai meunoe teuh program seudeukah, ha. Droeneuh jak meuraya bak kamoe teukeudi beuet kan, program seudeukah meunyoe lapék meunoe, bèk neuyue program meunoe rhot, meucok, meucok teuma hana mangat. Han geucok gaki teungku hana meunyoe honda. Kan? Ka kira ni kan program seudeukah, bèk program meudeh, neupeuduek sampéng tu meucok dan wéh droe. Hai tacok sayang kah? Enteuk kan bohong rhot. Hana mangat dah ikeu tacok kan? Ban tacok meunoe sang teungku jeuet peureulèe that amplop. Tacok. Tacok dah kalon-kalon ureueng ilèe na ureueng bah hana. Ya, na ureueng baru cok patau kah? Ya, neujak uroe raya bak gurèe meunan salam, neupeuduek ju inan. Cok teuleupah droe kamoe cok meucok keudroe bak yo nyoe. Ya kan? Ya, keuneuk peugah gèt that akai nyan Aminah gèt that akai. Mulia that-that geugrak ié bacut-bacut, bacut-bacut geugrak. Watèe geuleubeut ié geusurot bacut-bacut, geusurot bacut-bacut gatai likot. Kan jroh that meunan kan? Luar biasa akhlak Aminah, lheueh peuduek ié geusurot bacut-bacut, geusurot bacut-bacut. Geujak duek i dalam kamba. Hana geujak duek inan, kon lagèe aneuk geutanyoe. Ya aneuk geutanyoe, ya goh meukawen gob meuturi. Gob meuturi ngon calon meutuwa ni. Peue lom mulod cukôp gob geupeutimang nyan goh jeuet keu meulintèe. Dan nyoe ka lheueh mulod inoe kan? Mulod gampông. Ka lheueh mulod gampông mak inoe. Na neupeutimang meulintèe nyang gohlom jeuet keu meulintèe? Hana. Peue hana ni droeneuh neupeutimang ureueng agam kan? Ban troh ngon aneuk neupeutimang bu-bu inan cukôp gob neupeutimang meulintèe dikeue. Eh? Na meuticong kai beutueng panggang nyang kata ureueng Aceh peugah. Hana meurumpok kawin. Kan cukôp aib. Nyan deungi mak. Ha, nyoe ka dah nyoe keubu, kan? Keuneuk peugah dub nan akhlak Aminah. Oh, teuh akhlak Aminah cukôp lagak, gèt that-that akhlak mak. Luar biasa. Dudoe baroe, tetapkanlah tanggai peukawen Abdullah ngon Aminah. Watèe malam phôn lheueh peukawen mak, ureueng kan ramé-ramé. Hai pesta jameun kan, pesta jameun kan hana lampu. Thôn 80, thôn 70 na ureueng tuha-tuha sinoe nyang meukawen. Kira-kira thôn 80 na ureueng tuha keudroe. Alah, oh. Nyang meukawen-meukawen thôn 80, thôn 70. Na listrik lagèe nyoe? Hana kan? Paléng-paléng panyöt nu. Panyöt seulungkeng, neutu'oh panyöt seulungkeng. Nyang boh 400 pompa. Brat pompa, panyöt-panyöt beureutoh, ureueng pompa maté. Neutu'oh nunggu, nyan panyöt seulungkeng nyan. Nyan jadi apa sapo lakèe enteuk, jak undang ureueng po rumoh kan, nyan na panyöt neuba enteuk saboh ka beuh, gèt geuba. Enteuk teuh geuundang, gak undang lé teungku, lé teungku aki gampông geupeugah enteuk kan, uroe pulan neujak mandum bak khanduri, neuba ngon aneuk, neuba ngon peurumoh, bèk tuwoe, neuba batèe péh asam. Jameun hana blender. Geuba batèe péh asam, beulangong saboh. Ya, pajang karu, watèe keuneuk woe ka hana lé keu beutôi lasèe. Ba beulangong saboh-saboh keunan kan? Hana peutéh tanyong bak thôi 10. Peuék linto jameun mak malam. Uroe nyoe ka uroe, jameun malam peuék linto jameun. Teuma meulinto neukalon itam, dara barô itam habéh lagèe teuka. Hai malam peuék linto kon cukôp gura hi ka. Duek ateueh peulaminan linto itam, dara barô itam. Mah luar biasa nyan. Jameun poto hana nanggu. Hana pakèk poto jameun, nyang na ureueng kaya jak cok poto idéh Banda Aceh, po keunan poto nyang kaya-kaya. Nyang hana kaya ka keuh hana poto. Radio hana jameun. Hana sapeue poto tan, TV hana, paléng-paléng TV hitam putéh sagai takalon rumoh gob nyang rot jeundela, mi bidin pih. Nyoe geuh akai aneuk ureueng po rumoh, ipa jeundela, brok akai ka gitôb. Nyang idang keuh nyang deungoe-deungoe radio thôn 80, filem Nini Pelet, na teuingat neuh? Ha? Ka geukheun nyang ka tuha-tuha teuingat filem Nini Pelet jameun. Keunan nyan Nini Pelet nyan. Nyang ka teubuka rahsia ureueng tuha jameun. Jameun nyang tuha-tuha buka dara-dara lé, hai. Ma tanyoe jameun na teupat dalé nyoe bak HP ka. Mak tanyoe jameun dalé bak filem Nini Pelet. Ya, neupeutih neutanyong keudroe thôn-thôn 80, 70. Geuduek kan inan sampoe rumoh gob, inan hana radio rumoh gob, rumoh gob geuduek geudeungoe filem Nini Pelet. Ngon deungoe mantong kan. Nan deungoe mantong kok puas geuh até. Ya, filem Nini Pelet jameun. Ya, uroe nyoe kan ka maju ah, ka na HP, dalé ngon HP aneuk tanyoe. Tapi jameun hana radio, keu bak radio na lé. Boh ka mak. Alheuh meunikah Abdullah ngon Aminah kan? Alheuh meunikah Abdullah ngon Aminah mak hai. Geumat miet dan geupeugah, "Hai, nyoe ka lheueh kalon mandum kan? Ka lheueh kalon Aminah ngon Abdullah?" Ka, soe mandum ureueng. "Nyoe ka lheueh kalon ka jak woe keudeh. Nyoe siat lah keuneuk istirahat, hai that-that. Bèk beutôi-beutôi lé, bèk dong-dong lé. Abdullah keuneuk woe." Ya, ka keuh dudoe jak woe bandum. Ka keuh dudoe, ya, Abdullah han jeuet tamong lam kama mak. Malée geuh kana hana geuturi, Aminah nyoe hana geuturi, ka han jeuet tamong, kon lagèe aneuk agam nyan lewat nyoe, kon lam bri ulèe-ulèe jih lam kama gob. Ya kan? WC-WC ka mupat. Tapi Aminah ngon Abdullah hana geuturi Aminah. Han geujeuet tamong, geupaksa lé geumak lé Fatimah Zakaria tamong keudeh Abdullah, tamong lam kama keudeh. Na ureueng inong nyang cukup spesial dalam lagak that-that, nyak lah tamong aju, nyak lah han geujeuet tamong. Geupaksa-paksa lé mak, geukheun syair ngon syair nyang habéh syair baru tamong keudeh u dalam. Ya, bak malam nyan hom nyang hana teupeugah lé ka. Ya, ka geutamong dua, geupat teupeue dalam dalam ka. Ya, neukalon mak. Rupanya watèe beungoh, ureueng ka meusapat bandum geukalon bak rumoh, geudong bak pintoe, Abdullah geudong bak pintoe lagèe nyoe. Ureueng lewat di sampéng rumoh mak. Watèe lewat ureueng di sampéng rumoh mak. Ureueng teukab jaroe lagèe nyoe, ha, meunoe meukab jaroe. Neuteu'oh kab jaroe ka? Bunoe teukab jaroe. Pakon teukab jaroe batèe nyoe? Hai. Abdullah hana lagak lé. Abdullah hana cantik lé. Abdullah hana gleh lé kulét Abdullah. Pakon hana gleh lé mak kulét Abdullah? Nan teukon hana lagak lé. Pakon hana lagak lé Abdullah? Ureueng geukheun mandum hana lagak lé, ya Allah. Hana meukeunong lé takalon, ya Allah. Lah na geuteubiet Aminah, geudong sampéng Abdullah. Eh, kheun ureueng patôt lah hana lagak lé. Pakon hana lagak lé? Sabab ka Aminah Nur Muhammad bak Aminah. Nyan neukalon. Nyang keujeuet ureueng inong kadang-kadang watèe meungandong na lagak, na hana lagak. Ladôm sigohlom meungandong kok lagak, watèe meungandong ka lagèe moto krok ju. Raya aju tuha meunan ka. Di ureueng agam watèe meukawen pun hana lagak. Alheuh meukawen ka lagak. Ladôm ka watèe meukawen lagak, alheuh meukawen hana lagak lé. Ka macam-macam ka? Hai, ureueng ka mudah-mudahan mak ka? Gohlom meukawen ureueng inong cukup lagak, alheuh meukawen ka hana lagak lé, meunan lagi hamil ka hana lagak, ladôm hamil, watèe hamil lagak geuh, cukup lagak kulét watèe hamil, ladôm hana lagak geuh. Takalon kulét ka abéh cerah bandum, bak aki ka abéh cerah karena beban brat that. Ka 5 kilo, 2 kilo kan, teukandong, maka bicah kulét aki tu. Di ureueng agam meunan cit, sigohlom meukawen santai bak keudè kupi nyan, hana teupah tahu. Alheuh meukawen ka hana, nyang mita rezeki, kulét nyang putéh ka itam geuh. Ya, maka meu-ubah. Nyang keujeuet, Aminah ka lagak. Pakon lagak Aminah? Ka Aminah Nur Muhammad dari Abdullah keudeh bak lam rahim Aminah. Ya, nyang keu watée 2 buleuen mak, rupanya watée 2 buleuen, kana kandungan lam Aminah geukheun di Abdul Muthalib, neuk, geukheun bak Abdullah. Abdullah, ya Abdullah kan, tanyoe keuneuk peugöt acara khanduri bacut, peugöt pesta. Ata ureuëng jameun kan peuék linto kan, peuék mantong ilée khanduri gohlom na mak adat ureuëng Arab. Pajan geupeugöt khanduri nan tujan na mak. Geupeugöt khanduri ureuëng meukawen watée ka teuntée hamil. Ka beutôi hamil, nyoe ka hamil, barô peugöt khanduri, nyan adat ureuëng Arab. Lé ureuëng Aceh ka geubalek, awai geukarat hamil. Barô dudoe geupeugöt khanduri, lheueh meunikah barô geupeugöt khanduri, ka geubalek nyan ureuëng Aceh lé meunan. Jadi uroe nyoe hana uju-uju lé, na uju-uju lé hana. Hana kan? Ha, kon gara-gara nyan mungkin sabab laén kan? Ya, le aneuk-aneuk nyang hana jeulaih inoe, aneuk zina mak, eh? Nyan hai tuh lé ujeuen lam donya. Ya, salah saboh penyebab hai tuh lé ujeuen lam donya, gara-gara le that aneuk zina nyang lahé inoe lam nanggroe, maka hana beureukat lé. Ya, neukalon, boga. Ah, han deungoe lé mak. Mantong deungoe? Ah, mantong gét. Buka. Ho ka troh lôn peugah haba tanyoe? Eh? Ho ka troh mak lôn peugah haba tanyoe? Jih hana geujaweueb, geupeugah hana geudeungoe, ho ka troh? Eh? 2 buleuen umu kandungan, geukheun lé yah geuh lé Abdul Muthalib bak Abdullah, "Abdullah, nyoe keuneuk peugöt khanduri Abdullah bacut." "Pakri ayah, lôn hana péng." "Neuk, meunyoe gata hana péng neuk, uroe nyoe ayah jak jok modal beurangkat keudeh u nanggroe Syam jak meukat." Beurangkat u nanggroe Syam mak keudeh jak meukat. Ka keuh jak meukat keudeh u nanggroe Syam. Ya kan? Watée beurangkat nanggroe Syam ku lam kitab ubit-ubit sering geutanyoe seumeubeuet, kana seumeubeuet aneuk miet kan? Ya, dak lam kitab rayeuk meunan cit meutuléh. Adak talok kitab rayeuk meunan cit meutuléh, rupanya tuh nanggroe Syam kon sakét kan? Brat sakét su-uem idéh. Hingga meuninggai tok-tok pintoe lé ureuëng. "Aminah! Aminah!" Bang tu. Putra, puna, Aminah. Abdullah, Aminah ka geutinggai tanyoe, Aminah. Abdullah trép sakét idéh sibuleuen peunoh, Abdullah sakét idéh. Di nanggroe Syam watée jak meukat. Hana lé, Abdullah ka geutinggai geutanyoe, Aminah. Dudoe Aminah, kandungan barô 2 buleuen mak Aminah. Meutrok teujoh ie mata Aminah. Lah watée malam tuh roh-roh suci di umat geutuléh lam kitab Barzanji kan, "Eh, Aminah, qad hamalti bi sayyidil mursalin, qad hamalti bi sayyidil alamin, qad hamalti bi rahmatil alamin." Eh, Aminah, nyang gata kandong Aminah adalah pangulée alam sigala-gala. Eh, Aminah, nyang gata kandong, eh, Aminah rahmatan lil alamin. Eh, Aminah, nyang gata kandong Aminah adalah pangulée alam nan donya nyoe. Bèk gundah, bèk susah, Aminah. Jadi hana susah lé. Rupanya tiep malam mak toh gak takziah roh-roh nyang suci, roh para nabi gak gusuk bak pruet Aminah, geugusuk bak dada Aminah, seunang até Aminah, hana susah lé Aminah. Nyang keujeuet kon peunteng that takziah mak kan? Rupanya takziah peunteng that-that mak. Kira-kira droeneuh nyoe na ureueng meuninggai ka na takziah kan? Takziah tak peusaba, tapeugah mak jih, hai, dak kamoe lé keu meuninggai lakoe. Ih, kalon, di Titi ka jameun ka meuninggai. Ikah barô uroe nyoe meuninggai. Eh, kalon di Katong, ka jameun ka meuninggai lakoe. Ikah barô malam nyoe meuninggai. Bèk neupeugah-peugah ka meuninggai nyan mita laén. Bèk nyan ilèe. Kita ni awai that nyan. Nyan bèk dikheun-kheun ilèe, ka meuninggai nyan singoh tamita laén. Bèk nyan ilèe. Ya kan? Jak bak ureueng sakét meunan cit neugusuk, neugusuk bak dada, neumat bak ulèe, neukheun doa sikrek. Awak teuh neuseumeujak bak ureueng sakét, neuba bacut neuteuk jih. Bèk droeneuh tok neujak. Ladôm hana ba sapeue, nyang aneh lheueh droe hana ba geuba aneuk miet lhèe. Hana teujik sapeue meusikilo boh limoh hana teujik. Aneuk tanyoe bai kalon boh limoh jih ngieng boh jeuru. Igrak teh, teh habéh, igrak kupi, kupi lagu. Poh lu ceh jih ngieng tigom dia aneuk tanyoe ka. Dudoe lé teumaju ka habéh dumpeue ka troe lakèe idin. Lakèe idin lé ka. Nyang hana mudah sapeue, gèt kon sakét meudoa geulong bagah puléh. Nyan sagai, lam até geuh ma geuh jak jih ka puléh sama sakét. Ya kan? Ya, meutamah sakét tu jih. Hanya, lagèe nyan ureueng jak ureueng sakét kan? Ha. Kaji meuhai jak ureueng sakét beuet u teuga. Tah hikmah jak beuet geupeugah kan saban nyang geunjong ureueng sakét nyan saboh watèe ék beuet. Saban lagèe jak meungunjung ureueng sakét siribèe droe mak. Pahala jak beuet rupanya geubri lé Allah saboh watèe saban lagèe jak takziah bak ureueng meuninggai siribèe droe. Ék neujak kira-kira bak ureueng sakét siribèe droe? Ha, ék kan? Bak ureueng meuninggai siribèe droe? Ék. Ha, ék. Kai keujiek neujak beuet sagai saboh watèe. Walaupun tu keunan, yue na peue-peue. Nyang hana urusan kan. Neukeudong meugrong-grong tu, watèe na kupi neubeudôh. Isi mata nyoe hana kupi, data, jak beuet lé ureueng. Tu teungku bèk habéh kupi keu goji. Ureueng beuet. Tanyong na kupi. Nah. Jak boleh jak kupi. Kemudian meugrong-grong deungon Uroe nyoe beuet bayeue kupi lé keu ureueng beuet, nyoe hana bayeue kupi, hana jak beuet lé. Ha, peugöt meja lé, lheueh beuet enteuk, ha, na kupi. Lheueh jép kupi enteuk, lheueh beuet jok péng lom keu ureueng beuet nyan, jép kupah, ha. Taduek bak keudè kupi nyan, teungku-teungku bèk bayeue kupi dum keu ureueng gampông. Nyoe hana bayeue kupi nyang ka teungku. Teungku, iteumé rhot rupiah, ha. Peumantöe teungku peugah, ha, pajoh mi teungku. Göt trok saboh. Pakèk bing, udeueng-udeueng pakèk. Ya, aneuk pajoh teh, teh dingin. Jus. Jus mantong teungku saboh. Ya, aneuk pajoh dumpui teungku. Jih beurangkat tong ie, papra tong ie, peudeh dai peudong yu. Teungku payah bayeue keudroe, uroe nyoe hék peuti nyan peuti. Hék tanyoe teungku uroe nyoe. Biasa bayeue kupi, ureueng beuet. Ya, beuna. Nyang ada baju kupi, ya, datang, buka. Nyan, mak, nyan kadang takziah kamoe peureulèe that kan? Neugeusu, neupeusaba ureueng, ureueng meuninggai, ureueng sakét, jak geusu, jak kalon, cukôp jai pahala, mak. Nyang keujeuet, jak peusaba Aminah. Neugeusu bak dada, neugeusu bak ulèe lé para roh-roh anbiya dum. Maka geuh that-that seunanglah Aminah. Maka hana gundah, hana susah Aminah. Jak geusu sabe watèe malam. Nyan keuh, mak, ai, mak. Rupanya nyang aneh lom keujadian, mak ai. Umu 7 buleuen bèk salah lôn tuan geutuléh lam kitab Sirah An-Nabawiyah. 7 buleuen umu Nabi lam kandungan mak, nyoe keuh peristiwa nyang luar biasa. Tamong teuntra Abrahah keuneuk jak peuhanco Ka'bah. Nyoe luar biasa keujadian, mak. Pakon jipeuhanco Ka'bah nan teuka, mak? Raja Abrahah nyang na di Yaman, rupanya ikalon mak kan di Meukah saboh teumpat nyang luar biasa Ka'bah, le that-that troh ureueng Ka'bah. Ureueng watèe troh Ka'bah rupanya kan iba dum mak, iba makanan-makanan kan, ibloe makanan ku ibloe ié bak teumpat Ka'bah inan. Ureueng jak dum jak ziarah Ka'bah. Watèe jak keudeh kan na jijik ie mon Zam-Zam kan, ureueng nyang bloe peue keuneuk kurma, nyang meukat ureueng nyang na di Ka'bah inan. Péng le that-that itamong, maka cemburu até. Ya, cemburu that-that até. Beungèh Raja Abrahah nyang na di Yaman. Ka hasut, hasut ngon dengki. Nyang keujeuet bak teumpat wisata nyan kan bagaih that maju ureueng kan. Teumpat tanyoe Ujong Batèe uroe nyoe. Ujong Batèe lôn keuh hana that maju lé, sabab le that batèe. Maka ka hana that maju lé, ka pinah batèe lé kan. Ie aqua meunyoe kira-kira tabloe bak keudè biasa 3.000, saboh Ujong Batèe 6.000. Beungèh wéh na ureueng meukat inoe. Nanti nak lôn tu. Hana ka? Ureueng mita rezeki nyang keusewa teumpat. Nyang keuneuk peugah rezeki lé keunan ka? Nyang meukat ié u biasa, ié u saboh 7.000 teumpat biasa, tapi bak teumpat wisata 14.000. Ya, maka udép ekonomi uroe nyoe ya cah kai buka investasi dum kan. Nyang keujeuet i Sabang ideh nyang ku Sabang na kamoe gurèe kamoe inoe. Ideh i Sabang ibuka teumpat rekreasi dum. Ya, ureueng jak u Sabang keudeh le tamong péng u Sabang keudeh, masyarakat Sabang maju lagèe udép Singapura kamoe ideh hana patéh pinah kaka keudeh sigoe nyoe. Ya, kan hana patéh i Sabang cukôp makmu kamoe udép, kamoe nyang udép Sabang nyang jak beuet keudeh daerah Seulimeum le, Seulimeum le beuet mak, ibagi péng kamoe 2 juta mah salah watèe nyan. Nyang saboh dating ngon lôn, ku Samsul Bahri nyan kan 2 juta ijok. Nanti beli 2 juta, lé 2 juta siteungoh bèk salah lôn tuan. Lôn tinggai lôn sang blah pinah kaka keudeh. Le ijok péng. Teungku-teungku seumeubeuet i Sabang ibayeue. Nya, geulakèe hana kaya jok. Ada cok jok boleh. Ya, neukalon kan? Pakon makmu masyarakat udép. Sabang neukalon. Ya, udép i Sabang ideh dumpeue, udép dumpeue-dumpeue. Karena ureueng le iba péng keudeh u Sabang. Jadi ureueng nyang meubloe dum tinggai péng ideh i Sabang. Ya, ramé that ureueng troh u Sabang keujih, Sabang makmu that-that nyan, net mit bandum na ijok beasiswa kan. Nyang jak sikula, nyang jak beuet bandum i Sabang ijok beasiswa. Tanyoe hana siswa payah tabiaya keudroe. Ya, tapi di Sabang hana, dumpeue mangat-mangat hai di Sabang. Ya, hayeue di Sabang. Nyang keujeuet beungèh nyoe Raja Abrahah nyoe teuka hasut ngon dengki. Brat that hasut ngon dengki, beungèh that-that. Ingat nyoe keumak. Ka habéh kaya dum ureueng-ureueng nyang na i kota Madinah, nyang keunan i Mekah idéh. Beungéh, hasut lam até. Watée hasut lam até mak, rupanya ipeudong saboh teumpat laén inoe nyang hi Ka'bah Yaman. Ipeudong teumpat nyang hi Ka'bah nanggroe Yaman, nyang tujuan beu saingi Ka'bah nyang na i Mekah. Tapi hana soe jak. Meusidroe ureueng hana troh keunan Yaman nyan untuk jak tawaf inan, karena Ka'bah palsu. Lagak that-that ipeugöt Ka'bah mak, luar biasa. Na ureueng Mekah sidroe. Ureueng Mekah tinggai Yaman geukalon Ka'bah nyan meureueng dalam kan, lam Ka'bah na patong, geujak teuk jak cèt ngon èk. Ngon èk jak cèt, cèt arsitek nyan kan. Warna kunéng. Ai mak hana deungoe lé, ya? Ha? Aneuk miet nyang seungab-seungab baju ulèe. Na susu bi susu baju ulèe. Ha, bah ngat seungab buka. Rupanya jak cèt, gu jak cèt ngon èk jak cèt. Meunyoe ngon èk tacèt, di dalam soe tamong ka asèe. Asèe meudui tamong dalam beungéh that-that ku Raja Abrahah ingat jih nyoe pasti nyang khianat awak nyang na i Mekah nyoe jak keunoe nyoe. Pasti awak nyang na i Mekah beungéh that-that mak. Watèe beungéh-beungéh ku ikheun jih pasukan, pasukan, siap bandum uroe nyoe tanyoe beurangkat keudéh u Mekah. 200 boh gajah siap bandum, gajah nyang paleng rayeuk ék di Abrahah. Jak keudéh u Mekah keuneuk jak peuhanco Ka'bah. Nyan 7 buleuen umu Nabi lam kandungan, beurangkat keudéh u Mekah. Troh u peubatasan Mekah, hana iteupat mak Mekah keuneuk tamong keudéh u Mekah. Itanyong bak ureueng nyang na i Mekah hai. Pat Mekah lé. Itinyok lé ureueng nyoe keuneuk jak Mekah rot nan ka jak, itinyok ngku. Nyang aneh trok keunan watèe itinyok han itém tamong ngku. Watèe keuneuk paroh-paroh gajah, paroh gajah han itém tamong gajah, ipoh gajah bubé, ipoh gajah. Iklik gajah ubé raya, ubé raya iklik gajah. Dudoe meurumpok Abdul Muthalib keu Abdul Muthalib ho rencana keu Abdul Muthalib. Nyoe keuneuk reuloh Ka'bah. Meunoe keu Abdul Muthalib nyoe keuneuk reuloh Ka'bah jak reuloh laju. Tapi kupeugah bak kah hai Abrahah, unta lôn ka carông 10 boh ka peuleueh. Aji ka cok ata gob. Unta lôn nyang ka carông 10 boh peuleueh keudéh. Ikheun lé Abrahah, bangai that keu Abdul Muthalib, masa Ka'bah neuyue reuloh unta dan neuyue pulang hai keu Abdul Muthalib. Unta ata lôn, Ka'bah ata Allah, meunyoe Allah bri idin jak reuloh lé keudéh. Jak reuloh laju meunyoe Allah bri idin. Rupanya Allah han geubri idin, ya. Ya Allah bri idin, jak reuloh laju keudéh. Bagah-bagah geuwoe Abdul Muthalib keudéh, geupeugöt pengumuman keudéh. Hai bandum ureueng nyang na di sekitaran Ka'bah. Uroe nyoe bèk na lé tanyoe inoe bak Ka'bah. Beurangkat keudéh hijrah bandum kareuna Abrahah keuneuk peuhanco Ka'bah, lôn teungku binasa tanyoe untuk bandum. Bandum minah bandum minéh glé mak. Beurangkat bandum minéh glé, wéh bandum minéh glé. Geuwoe u rumoh geujak bak Aminah, geupeugah, "Aminah! Aminah! Nyoe Aminah bèk lé gata duek i rumoh Aminah. Nyoe bahaya that-that Aminah, Abrahah keuneuk peuhanco Ka'bah Aminah." Geukheun lé Aminah, "Ayah, lôn han lôn wéh ayah lam rumoh nyoe ayah." "Tawéh Aminah. Abrahah keuneuk peuhanco Ka'bah, bahaya gata, aneuk gata 7 buleuen lam kandungan Aminah." "Ayah! Han ayah, han lôn beurangkat ayah. Ayah, nyoe rumoh nyoe ayah adalah peuninggalan lakoe lôn Abdullah. Sagai-sagai han lôn wéh, han lôn wéh ayah." Lalu Abdul Muthalib payah beurangkat. Seutia that-that neukalon. Brat that seutia Aminah. Nyan duek hana lakoe tapi rumoh geuduek. Geutanyoe lakoe di rumoh awai leupah geutanyoe dah beurangkat kan. Nan lakée jih neujak-jak tapi. Ai mak ai, peuteueng neujak-jak nan lakée jih meulakoe. Ha, pasti nak cetak beta nyoe watée beungoh nan lakée jih meulakoe. Nan salam lé abang jak kantu lé. Tampak juga keu lakoe. Ubuk kantu ka jak cuma keu lakoe kan. Kan apa lakée jih ti beungoh meu jak bri beta ni droeneuh hék beutôi lakoe geutina lakoe neuh. Kan geudoh, jadi neujak jôh-jôh, keudéh kadang jak kupiji, kadang jigoe-goe kan. Nak kunjung ureueng sakét keudéh, wacée timu, ulok tukon. Ya, nyan lakée idin bak lakoe, pakon teuma hana péng. Meuga geujok péng, eh? Lakée idin geugöt bak lakoe, lakée péng bak lakoe. Enteuk watée puwoe, puwoe makanan. Adat ureueng inong watée seumeujak biasa na puwoe makanan kan. I kamoe ureueng agam biasa hana puwoe sapeue. Ahli teumajoh bak keudè, pajoh mi nyan peugah lé mak peurumoh. Keueung that mi peugöt bak keudè. Na peugah lé mak peurumoh, keueung that-that. Brat that keueung peugah lé mak peurumoh. Dubnan ureueng agam lé ureueng inong kan. Nyan kok yakin bak seumoe. Watée geujak barangkaho teutap na tijik kan. Nan tijik barang apu pun han mak gok-gok rak rhot keunoe. Nan tijik. Nah, nah, di sana. Ya. Ai, ureueng inong mak watée seumeujak na geuteumé. Geutanyoe ureueng inong. Seutia that-that ureueng inong. Meuna kueh meulhèe krek kan, dua krek pajoh keudroe, ataupun sikrek pajoh keudroe, sikrek puwoe keu aneuk miet kan. Sikrek puwoe keu aneuk miet kubah bak sagoe, yah aneuk miet ka keurling-keurling. Teuingat kan nyoe kubah keu sigam, gohlom woe sikula, eunteuk teuwoe sikula, tajok keu jih. Gohlom iwoe sigam sikula, awai geutempo lé yah sigam. Hana geupeuré yah aneuk miet. Ya kan? Ha, keuneuk peugah ureueng inong duek nan seutia. Ya kan? Seutia that-that ureueng inong watèe seumeujak, nyang geuseumeubeuo dumpu, geuseumeubeuo dumpu. Ya, buka mak. Ha, ho ka trok lôn peugah haba mak? Ha? Ha? Peue? Abrahah peuhanco Ka'bah kan? Nyang duek nan keuneuk peugah, seutia that-that Aminah, mak. Brat that-that seutia, han geuwèh Aminah. Nyan 7 buleuen umu lam kandungan kan? Pakon? Sabab mulia Nabi han glah itamong Abrahah keudéh lam Ka'bah. Ha, luar biasa neukalon. Hingga ka geutuléh lam surat, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil." ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Dari jiôh mak idéh meunyoe takalon inoe. Rupanya deuh saboh cahya nyang cukup itam, itam ibeudôh idéh lagèe reudôk mak. Rupanya tapike reudôk, tapi ticém tairan ababil bak aki sapoe iba aneuk batèe, icik ateueh ulèe, bandum maté gajah nyang 200 boh. Abrahah plueng keudéh, rupanya trok perbatasan Yaman, Yaman kan, nanggroe droe ibeukah dada rhot batèe, maté inan mak. Sebab geupeumulia Nabi lé Allah Subhanahu wa Taala, Muhammad mantong 7 buleuen lam kandungan, nyan neukalon mak. Ya kan? Ka mak, dudoe, ka kali lahé Nabi tapeugah, kali lahé Nabi dumpeue, ka abéh kali lahé Nabi, dudoe baru umu Nabi, baru siat balahé Nabi mak dudoe, geupeususu lé mak geuh hana trép kadar 3 uroe hana trép. Lheueh susu lé mak geujok lah bak Suwaibah Aslamiyah. Dudoe baru geujok bak soe nyang keulhèe? Halimatu Sa'diyah nyang bi susu. Halimatu Sa'diyah mak kon hana susu di blah geupeugah kan? Halimatu Sa'diyah mak, mak tapeugah hana susu di blah. Tapi nyang aneh mak, watèe geupeujab babah Nabi beudôh susu di blah. Nyan dum neukalon. Halimatu Sa'diyah mak ureueng nyang cukup gasien. Gasien that-that Halimatu Sa'diyah. Binatang nyang na bak rumoh Halimatu Sa'diyah pih jeuet bandum kaméng-kaméng pih jeuet, tapi watèe geujaga Nabi. Peuet thon Rasulullah sajan Halimatu Sa'diyah bandum meuku. Ya, göt bandum geubri lé Allah. Makmu geubri lé Allah Halimatu Sa'diyah. Binatang-binatang bandum tumbon. Mudah rezeki geubri lé Allah Subhanahu wa Taala nyan geujaga Nabi. Umu Nabi, ya, 6 thon baru meuninggai mak kan? Ya, umu 8 thon tinggai bak cik hingga geuhijrah keudéh u nanggroe Syam. Ha, geumeukawen, geumeukat harta Khadijah. Nya, watèe meukat harta Khadijah nyan lupa lucu mak phon keu geutanyong lé Khadijah. Geukheun bak Maisarah. "Maisarah! Maisarah hai! Ya kan taci kalon siat lôn keuneuk jok harta, keuneuk jok modal nyoe ureueng meukat. Nyoe barokon ka tayue meukat bak ureueng hana jeulaih meusaboh ipeungeut nyoe dum. Taci kalon sidroe ureueng nyang cukup jujur." "Oh, na, na." Ya, neukheun lé Maisarah. Maisarah agam keu inong mak. Maisarah nan ureueng agam tayue ureueng Aceh, Maisarah inong peue agam roh. Pakon neuboh ureueng inong? Ya, meugurah bacut kan? Ya, Maisarah ureueng agam. Geukheun lé Maisarah. Hai Teungku ya. Na sidroe ureueng nyang nan Muhammad jujur that-that. Ya, luar biasa jujur. Nyang kana kan ciba keuneuk lôn kalon nyang toh Muhammad. Keu kalon toh Muhammad, joklah barang bak Nabi. Jak meukatlah keudéh u nanggroe Syam. Aleuh meukat, geuroe barang mak luar biasa. Ban geuroe habéh bandum barang geuroe lé Muhammad. Watèe geuroe habéh bandum barang, pakon barang bak Nabi murah. Murah that-that, laba bacut. Geujeuet bagah lagot lé ureueng Aceh barang meuhai. Soe bloe meuikon droe teuh. Ya kan? Adat ureueng Aceh meukat meunyoe ka lagot cit kambong, nyan Cina neukalon, nyan cara meukat Cina. Cina kon Islam geuh. Tapi Cina luar biasa bak meukat. Ia nut lagèe Nabi peurunoe nyang Cina nyan. Poh 5 beungoh Cina ka teungoh i keudè, geutanyoe lé ureueng Aceh poh 8 baru dah lagot. Ya kan? Lé ureueng Aceh geumeukat, tapi poh 8 nyang baru teuhah Cina kan, nyan meuseujid nyan. Meunan meukrek mi ka ibuet bak meuseujid ka jaga Cina jak buka keudè. Nyan neukalon Cina meukat. Barang murah bak Cina. Kok göt ilayani, ini ureueng Aceh, meunan ka teuga lagot barang, muka ka lagèe brimob, meuteumah muka brimob droeneuh. Ha? Lagèe boh krueng, lagèe umpang teucok, pajoh meunan ka? Nyan meunyoe tajak ngon Honda Astun, hai peurumoh lé ureueng Aceh nyang dak bloe lé tanyoe nyan. Nyan neukalon di ureueng Aceh cit ka meunan nyan Jawa, Jawa neukalon watèe meukat inoe na trok-trok Jawa mak nyang mé-mé barang nyan. Hai mak Jawa na trok keunoe. Nyang mé-mé barang ka? Ya, jadi kira-kira Jawa nyan teubuka barang kan neukalon bajèe lé ureueng droeneuh, neukalon bajèe, lé pun neubuka bajèe, lé neubuka hana dudoe na beungèh Jawa. Han kan? Han, nyan neungi. Ureueng nyoe nyang han beungèh lom nan teumpat neuh. Serba 35. Nan jak-jak keunan. Ureueng nyoe ka mudah that bak serba 35 nyang mita bajèe. Ya jameun uroe raya nyan, hék that-that mita bajèe nan miet limong ban tabloe bajèe uroe raya limong boh aneuk miet kan. Nyan kok meuhai bajèe uroe raya. Uroe nyoe, nyan tiep siminggu sigoe ka na bajèe lhèe limong saboh. Ngon lakoe taba aju ngon aneuk inan 10 droe inan bak cut kinan pulom na lagu. Cut kinan serba 35 ka manggok lakoe, lakoe ka preh droe na. Ya bloe bajèe serba 35 lhèe uroe tapakè ka buka keuti. Bani ka trép-trép bajèe nyan kan? Ya bajèe serba 35 nyang cukup seunang ni droeneuh. Ya buka mak. Ya neukalon. Ya. Umu 7 buleuen meunoe? Ya, hok ka trok ka lôn peugah haba, lôn ka tuwoe. Ha? Hok mak? Ya jaweueb. Buka nah. Ha, buka lé nyang bacut jai lé bacut. Buka, deungoe lom lé. Ha, bupreh lé, buka jai lé bacut. Ya, ho ka trok na mak bak meukat. Ya, Nabi tanyoe watèe meukat barang cukup murah mak, maka jih bagah that lagot watèe woe Nabi keunoe u kota Mekah, geutanyong lé Khadijah. Kiban Maisarah Muhammad meukat, mandum luar biasa Muhammad meukat. Muhammad meukat meunan nurot barang habéh bandum barang luar biasa. Teuma lôn peugah bak droeneuh keu keujadian nyang cukup aneh. Aneh that-that hantom peureunah lôn kalon. Muhammad watèe jak ipeurlu lé awan ceue Muhammad reulu nyoe basa Aceh. Watèe troh keunan Muhammad ibi saleuem bandum lé bak kayèe Muhammad. Nyang aneh Muhammad kan badan hana rayeuk Muhammad, badan hana panyang. Tapi nyang gura that hi lôn peugah bak droeneuh toke kan. Muhammad watèe jak lam kawan sang-sang manyang Muhammad. Gura that-that Muhammad. Ya, neukalon kan, kan, kan. Lam yahtalim qattu Taha mutlaqan abada, wa mata sya'a ba'ats la fi mada zamani. Nabi hantom meulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan nibak zameun seupanjang masa. Minhu tawaddu falam taraf wa ma waqa'at dzubabatun abadan fi jismihil hasani. Binatang kheun hantom jiplueng jimeuteumé ngon Maulana, lalat jameuk pih hantom rôh nibak tuboh nyang mulia. Ya, neukalon. Karfahum qad alata qauman idza jalasu indal wiladati sib yadha bi mukhtatani anil khasa'is subah fadhatatun amina min syarri nari wa surati wa min mihani. Watèe neuduek lam kawan manyang bandum di Maulana. Ngon wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan lam masa na, nyang sifeuet nyoe sifeuet Nabi, wajéb turi tuha muda, soe nyang haba nyang sifeuet nyoe, tutong karam Tuhan peulara. Ya, nyoe manyang bawa cerita Maisarah. Gura that-that Maisarah, gura that-that Maisarah, Khadijah kheun Maisarah. Hayeu that-that Muhammad. Nyang watèe jak lam kawan lé manyang bahô Muhammad. Mata uroe nyang di langét Maisarah. Khadijah luar biasa ipeurlu Muhammad. Ya, neukalon. Rupanya Khadijah carông. Mak, Khadijah aneuk lagak carông, gobnyan janda kaya lom, umu 40. Malém Khadijah nggu. Brat that-that malém Khadijah. Watée geuceurita lé Maisarah, teuingat gobnyan nyoe bah lôn cilok kitab. Geubuka kitab, mak, kitab-kitab awai. Watée geubuka lam kitab, rupanya meutuléh lam kitab, tanda Nabi akhé zaman adalah dipeurlu lé cahya mata uroe. Tanda Nabi akhé zaman, ibi saleuem lé beulatang watée troh. Tanda akhé zaman, ipeurlu lé bak kayée. Tanda Nabi akhé zaman, teublah buleuen itreun dari langét keunoe bumoe. Nyan ngieng. Geulab kitab nyang awai. Teuingat gobnyan nyoe sang Nabi akhé zaman. Ya, dum nan carông that-that Maisarah. Geukheun, carông that-that Khadijah geukheun Maisarah. Maisarah. Ci tanyong siat bak Muhammad nyang keu Khadijah, bak Maisarah, "Eh, ci meukawen ngon lôn?" Nyan nyang geutanyong kan? Ci tanyong siat bak Muhammad, Maisarah, "Eh, ci meukawen ngon lôn, Muhammad?" Ka dudoe geujak gata, "Muhammad, Muhammad. Toke geutanyong bak gata." "Peue teuma?" "Geutanyong toke. Eh, jadi meukawen ngon toke gata?" Teukeujot Nabi. "Ai Maisarah, bék tamanyong hai. Ék nyoe toke geulakée meukawen ngon lôn." "Ya Muhammad, toke lakée meukawen ngon gata." "Eh, tatem man gata." "Hai hom," kheun Nabi, "bah lôn tanyong ilée bak Abu Thalib. Meunyoe jeuet bak Abu Thalib, lôn tem." Ka keududoe geujak Maisarah geujak tanyong bak Abu Thalib. "Abu Thalib, toke Khadijah lakée kawen ngon Muhammad, kiban bak droeneuh jeuet?" "Bak droe, Muhammad. Meunyoe jeuet bak droe, lôn peukawen, meunyoe han jeuet, ka keuh han jeuet." "Hai Muhammad, peugah yue tanyong bak droeneuh, Abu Thalib." "Hana peue-peue, nyoe tanyong bak lôn, ka keuh jeuet keudeh, ka keuh dudoe meukawen, mak kan?" Nyang keu jeuet peurumoh Nabi, mak, padub droe mandum, mak? Ah, inan deungoe lé, nyoe. Padub droe peurumoh Nabi? 19. Nabi toh droe 19. Ka 19 ni, padub droe peurumoh Nabi? Nabi teuh hana ramé peurumoh ka lagée Nabi Daud. Nyang salah bilok peurumoh. 99 boh. Nabi geutanyoe hana ramé. Padub droe mak peurumoh Nabi tanyoe? Sikureueng lheueh meuninggai Nabi, dua sigohlom meuninggai Nabi. Toh-toh dua mak sigohlom meuninggai Nabi? Ha? Jadi ka ngieng hana geujaweueb. Hai. Eh, bukan keunoe. Keudeh. Pat tatanyong bak lampu dan hana jaweueb. Dua droe sigohlom meuninggai Nabi, yang pertama adalah Khadijah, yang kedua adalah Zainab binti Khuzaimah. Kayaknya, lôn ulang teuk-teuk ngaji ileumèe keudroe neuh, hai peurumoh Nabi mak sikureueng lheueh meuninggai Nabi, dua sigohlom meuninggai Nabi. Nyang toh dua sigohlom meuninggai Nabi? Khadijah dan Zainab binti Khuzaimah, kan nyan? Sikureueng teuk toh. Yang pertama adalah Aisyah, keuneulheueh Juwairi, pat teungoh mita keudroe. Hah? That na ni droen. Ka hék gob-gob dan mita keudroe pat teungoh. Nyan wajéb turi kan? Dudoe nyang na aneuk ceutok bak Khadijah. Padub droe aneuk Nabi tu? Tujoh, lhèe agam peuet droe inong. Saboh keuneulheueh adalah Ibrahim bak Maria Qibtiyah. Ya, neukalon kan? Makanya wajéb jeuet mandum mak. Ya, nyoe keuh nyoe inti tapeuingat Maulud. Meunyoe peunteng that-that nyoe. Meunyoe han jeuet nyoe ka han sah seumayang nyoe. Nyoe tawajéb jeuet nyoe. Walau han jeuet secara tafsil lagèe meunoe tapeugah. Adak jeuet nyoe itée lé ureueng nyoe padub droe. Peugah meuteun sikureueng ka jeuet. Lagèe meunoe lôn peugah Zainab nyoe peurumoh Nabi. Nya. Na mantong ka jeuet Abdullah nyoe aneuk Nabi. Beutôi. Nya, meunan. Fatimah nyoe aneuk Nabi. Hana salah. Na mantong ka jeuet mak. Ya, nyan ka sah nyan seumayang, na mantong. Ya, nyan ata tapeugah tanyoe, nyang ata peunteng that-that, ata wajéb. Nyoe keuh nyang inti peugah lam Maulud. Ya, nyang keudua mak keuneuk peugah bak Maulud dan teupeu ni droeneuh. Maulud adalah peuingat Maulud, karena Maulud nyoe adalah saboh nikmat nyang luar biasa. Lahé Nabi nikmat nyang luar biasa, kan nyan? Meutuléh lam kitab. Syekh Ali Al-Mahfudhi neupeugah mak lam kitab, "Ayyu ni'matin a'zamu min khurujihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fahiya ni'matul uzma." Nyan tapeugah masalah seulaweuet bacut. Nyan ngon damai. Neupeugah lam kitab ma, "Ayyu ni'matin a'zamu." min khurujihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fahiya ni'matul uzma. Nikmat nyang manakah nyang paleng besar tabandeng ngon nikmat lahé Nabi? Maka jawabannya hana, Teungku. Nikmat lahé Nabi fahiya ni'matul uzma, nikmat nyang paleng rayeuk. Kanya, keubukti uroe nyoe ureuëng kon peuingat mulod. Ya kan? Teutap sagai ureuëng peuingat mulod. Bak-bak dayah na mulod. Rumoh sikula na mulod. Penjara na mulod. Troh bak rumoh sakét jiwa na mulod. Na teunjak mulod rumoh sakét jiwa? Hana, neujak sigoe-goe. Mau bak rumoh sakét jiwa na troh neuh. Hantom neujak rumoh sakét jiwa. Alah, upah ayu neuh neujak sigoe-goe. Ijih keuh droe na ka troh ureuëng pungo, ka troh ureuëng pungo ikheun keudroe neuh. Ya kan? Ya, laén nyoe warah tapi ureuëng pungo ikheun lé awaknyan. Nyang neujak sigoe-goe rumoh sakét jiwa. Ya, ngon syukur nikmat. Ya Allah, nyoe ka pungo. Ka pungo neuh, ya Allah, lôn mantong upah, alhamdulillah that-that. Nyoe pungo seumayang teuk, bèk jeuet ureuëng pungo. Ya, neukalon kan? Ka rata teumpat ureuëng peuingat mulod, undang jamé rumoh cukôp ramé, nyang kaya-kaya undang sabe kaya kan? Nyang ibu-ibu undang ibu-ibu, bapak-bapak sabe bapak-bapak, dia nyang undang-undang dunia. Ya, nyang gasien-gasien na taundang, ureuëng gasien na taundang. Biasa ureuëng gasien meuti jak mulod biasa le TV diam lalu kan. Le habéh ata ureuëng po rumoh. Ta ureuëng gasien punya dagrak punya habéh kan. Hai tanyoe gasien tajak mulod kan peue habéh kan. Ya, si kaméng nyan si ka barokon tahawa tu. Apa itik jeruk udung-udung nyan, habéh mandum. Geukheun lé ureuëng po rumoh, teuwoe, teuwoe lakée dilée nyang bungo, lakée dilée, Pak. Gét-gét keu ureuëng po rumoh singoh jak-jak lom man. Mangat beureukat, teupeue buka bacut keu ureuëng po rumoh. Beutôi ju po rumoh. Kuah teupeue bacut. Ya kan? Kuah, kuah teupeue bacut. Ya, ureuëng gasien ka beureh bajak mulod kan? Nyan gohlom jak mulod bak meunasah, nyan jak mulod meunasah, kamoe biasanya agam-agam inong na pajoh mulod meunasah kan? Nyan agam-agam pajoh mulod meunasah, luar biasa, hana teuleut-teuleut je. Hana teuleut duek meuhidang meuleupeh nyang keu peuimu teuh keu meunyoe tameudoa lé bacut teupeu tinggai latih pun doa lom keu ka bunoe ka deuk. Pakam doa lom, eh, balu sallallahu ala Muhammad, kan sallallahu ha, kadang pukul sallallahu ha. Ya, buka keu peuimu nyoe silakan idang nyang kana ikut nyan pulang kamoe nyang kreueh-kreueh. Nyang leumiek-leumiek puwoe keudroe, nyang kreueh-kreueh teuma gadôh mandum. Piréng-piréng gob gadôh, ha? Ya, pajoh nyoe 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 gah lom pajoh, awai na keureutah sampai. Inoe na lagèe nyan? Inoe na ya? Inoe alhamdulillah na inoe di. Hati dua dua na dikira. Na taganji-ganji beuna lah. Gohlom pajoh na keureutah sampai awai beutôi keureutah. Ya, dek mi ka lagi sampéng ma keu ka dek mi ka pajoh awai geupo. Ya, ni ka lagèe kan. Awai beutôi. Adat jak mulod jameun teulalu ilèe waktu teupeu. Adat jak mulod jameun mak kamoe jameun jak teuh mulod kan, jak mulod meunasah-meunasah jok wit lé-lé kui meunasah teulalu ilèe waktu teupeu. Aleuh meuseulaweuet baru buka idah. Nyang hana meuseulaweuet hanjeuet pajoh mulod ilèe. Uroe nyoe hana meuseulaweuet-seulaweuet. Nyang aneh uroe nyoe ureueng kan, bak teumpat mandum, ya, bak teumpat-teumpat meunasah. Teungoh ureueng ya Nabi salam, ya Nabi salam alaika ya Rasul, salam alaika ya Habib, salam alaika salawatullah alaika. Ureueng meuseulaweuet ya Nabi, ka nyan pun keu teumpat umat lôn, nyan pura-pura dong di. Dong deh kan geudong ilèe siat. Ka nyan, ureueng teungoh meuseulaweuet, "Ya Nabi, salam alaika," geuyue dong, teutoh Nabi, ka nyan hana geuduek, geutampa umpeuen. Aneh na cara ureueng uroe nyoe. Beureukat peugöt mulod Nabi meunan. Ikab ya Nabi, salam alaika, nyan laleng idang geuh. Ya, nyi rumoh ureueng inong kan nyan peugöt mulod, ada meuseulaweuet tajam tikrek. Mai inoe ho, mai inoe ho na kadang kan. Teupeugah teumpat laén, beutôi-beutôi teungoh cowok kuah, na meuseulaweuet-seulaweuet ni droeneuh. Hana kan? Nyang aneh dong, itimé tinggai seumayang leuhô dalam timang jamé Rasulullah. Seumayang ke timang jamé Rasulullah mah. Nyang gitu kan? Dalam timang jamé Rasulullah, seumayang hana nyan. Nyang geuseukok teungoh ngon idang geupéh muka. Ngon beuiték jeuet geuseupôt dalam keu Nabi. Nyoe nyang timang jamé Rasulullah, hana. Ka beuna meuseulaweuet keu Nabi, ya. Paleng kureueng meuseulaweuet tanyoe siuroe simalam 300 goe. Na troh, na tom meuseulaweuet 300 droe, 300 goe droeneuh. Ha, hantom kan? Hana, meuseulaweuet beuna 300 goe. Nya, beulolo meuseulaweuet. Ya Rasulullah, ya Habiballah, بن عبد الله محمد، يا رسول الله, lagèe nyan di nanggroe Makkah kubur nyan, nanggroe Madinah, ya Rasulullah. Ya Habiballah Muhammad ibn Abdillah Muhammad, ya Rasulullah, ayahnya nama Abdullah, ibunya Siti Aminah. Ya, paling kureueng mah. Beuna lhèe reutôh goe. Kan paling kureueng meunan seulaweuet kan? Nyan barô kira ureueng seulaweuet keu Nabi paling kureueng 300 goe. Nyan barô kheun ureueng syukur nikmat lahé Nabi kan? Bukan nyan ka mat. Nyang pertama malam nyoe adalah syukur nikmat lahé Nabi. Pakon syukur nikmat lahé Nabi? Bab tanyoe umat Nabi, umat nyang meurumpok syafaat singoh bak Rasulullah kan? Na ureueng keu watèe mulod hana seunang keu mulod nyoe nyang cukup aneh mak. Han geutem peugah mulod, meunyoe pajoh awai nyan. Nyang bèk nyang keu idang, meunyoe pajoh engkui teumé jeuet woe, meunyoe pajoh mulod jeuet woe rumoh. Tapi nyang han tem nyang keu meuseulaweuet dan peuteubi idang nyang han tem kan. Bak meulasah han tem teubi nyan peugah rapat. Kana ureueng bak gampông ku. Ya, peugah mulod bak meulasah, gampông peugah mulod, peugah rapat. Nyang hana jak. Ya, tu rumoh geutanyoe ureueng inong. Na rapat keulan, na rapat mulod. Hana jak bang. That-that goe neuheun. Gampông ka neuheun, peue lôn heun. Ya kan? That-that bak lam goe neuheun. Ya, hana geujak. Watèe cot uroe, geuwoe dari laôt geutanyong bak peurumoh. Hai, na diintat kuah, na tah kuah beuna rapat hana jak, kan kuah tapoh ureueng. Biasa ka na sileumo gampông. Na kuah ka, gét rapat hana jak, kuah beuna, lhèe boh keureutah beuna, keu lam kuah tapeulangue. Nyan peunyakét. Hana jak bak rapat nyan kuah beuna. Keu ka hidup teumpat ureueng ka. Ya, hidup teumpat ureueng. Bukan. Peurakan nyan, tanyoe ureueng Islam Muhammad, syukur nikmat lahé Nabi kan? Kafé mak, kafé Hawariyun tuléh lam ayat Quran. Ingat lôn kan? Bak saboh watèe meurumpok ngon Nabi Musa mak. Kheun bak Nabi Musa, "Musa!" Kon Musa, Isa. Ka keulah lôn peugah, maaf. Lam ayat Isa geupeugah, lam kitab tafsir meunan. Isa! Lakèe siat Isa bak Tuhan gata Isa, meunyoe gata na Tuhan. Kamoe Isa hawa that-that keumeuk pajoh makanan lam syeuruga Isa. Ya. Musa peue Isa? Eh? Pane na droeneuh, bèk neupeungeut lôn. Eh? Hana Isa. Kon Musa. Sabab meunoe peungalaman lôn kon, cerita aja bacut. Lôn kon lôn beudoto-beudoto lagèe nyoe kan. Lôn peugah Musa phon. Enggak? Dudoe lôn kalon teuma bak kitab. Hai geutanyoe pane teuingat mandum nyoe. Kan? Idan lôn piké teungku hana tuwoe. Nabi nyoe hana tuwoe. I teungku meunyoe tuwoe reuloh syariat. I Nabi tuwoe jeuet keu syariat. I Nabi na tuwoe seumayang. Hai mak. Watèe Nabi geuseumayang mak, kan? Nabi seumayang leuhô dua rakaat. Iya, ka tahe di lôn peugah. Ka tahe geuh. I Nabi seumayang dua rakaat. Dia tatanyong mak bak gurèe-gurèe tanyoe salah lôn peugah kan. Dua rakaat geuseumayang leuhô. Nyang ka jeuet geuboh lam kitab surah Zulyadain, nyang na ureueng buet kitab, lam kitab mantiq. Nan cok mah mantiq. Neu-i mantong nan cok mah bentuk tu. Lam kitab mantiq meutuléh nan kisah Zulyadain kan. Wa kullu hukmuna alal majmu'i. Wa kullu dzaka laisa dza wuqu'i. Itu nah nampung ha bah je tegai. Al kullu hukmuna alal majmu'i. Ya, surah kullu meusalah ureueng beuet kan? Ya, surah nyan kan. Rupanya mak kan, surah nyan timbul jih pat geucok contoh bak Zulyadain, hadis Zulyadain. Hadis Zulyadain, watèe Nabi tuwoe geuseumayang, tuwoe geuseumayang, roh seumayang leuhô dua rakaat dudoe geuteubiet, geutanyong Zulyadain, "Ya Rasulullah, am nasita, am nasita," nyoe surah nyoe meunoe. "Ya Rasulullah, dan neuseumayang meunoe peue neukasar, neupeupaneuk, peue tuwoe?" Aqasarta am nasita ya Rasulullah? Tuwoe neuh meunoe peue paneuk? Paki Dzulyadain, peue tatanyong, meunyoe basa tanyoe. Droen ya Rasulullah, bunoe neuseumayang kan? Seumayang luhô dua rakaat. Oh, dua rakaat. Ya, kheun Nabi. Beutôi kheun sahabat laén, Rasulullah droen dua rakaat neuseumayang luhô. Kheun Nabi. Ha, tuwoe kon peugah kasar kon kan? Dudoe buktinya Nabi geuseumayang dua, geuseumayang geutamah teuma dua rakaat. Artinya gohlom jiôh bak tempat, ha, bak diharap seumayang. Dah hana peugah ka lam donya panyang that. Nyoe meu'ah tapeugah, nyoe tapeugah that lagèe nyoe kan. Enteuk bèk neuhu-hu. Meunyoe salah enteuk neupeuteupat teuma. Ilôn kuat beulongkot inan lam ujong neuhôi, Teungku. Samalam tan ka salah bacut. Ayo, neupeugah. Iko meunan na peuti kah? Iya meunan jih. I Teungku watèe geupeugah hukôm kon ka nyoe that kadang salah watèe baca kitab, i Teungku kon meusen kan. Watèe baca kitab kadang salah muphom, salah geubaca. Tabaca meunan ilèe, ateueh keudeh salah tatengok lam gurèe dia kah. Nya meunan dudoe Nabi geuseumayang, Nabi na tuwoe. Tapi tuwoe Nabi jeuet keu syariat. Meunyoe tuwoe tanyoe, Anco syariat, mulai imum taraweh, saboh boh rot lam lasah. Ai imum taraweh, watèe geuba ayat taraweh kan saboh boh meusiprut lam lasah, meu salah. Ya kan? Belum na tuléh ikeu lasah nyoe watèe-watèe di imum taraweh biasa cit tuléh ayat phôn Alhakumut Takatsur. Ya. Ha, kan? Ayat kedua wal asri nyan payah tuléh nyan. Ya. Watèe seumayang meunoe meujeuet-jeuet Alhakumut Takatsur. Zurtumul maqabir. Ya. Makmum likot peue raya kai goyang-goyang cit lagèe nyang imum. Ulôn nyang meurôh bampông seumayang taraweh, pikir lagèe nyang seumayang taraweh. Ya, lagèe kan? Tuwoe geutanyoe reuloh syariat, tapi tuwoe Nabi jeuet keu syariat. Nya, lagèe. Kon han saban ngon tuwoe droeneuh. Idroeneuh meunyoe tuwoe neuboh sirah nyan pép-pép lakoe neuh. Lah lakoe carông ngon kheun, "Man tabeue that ka kuah, peue tabeue ni droeneuh kuboh sirah kut le, bit nyoe maten." Nyan lakoe carông ngon, bit nyoe maten neuh. Nyan kalau meunyoe tuwoe geutanyoe meuramah, tapi tuwoe Nabi jeuet keu syariat. Nah, alah sabab beutôi surah lôn peugah bunoe kon Nabi Musa, tapi Nabi Isa. Nyang taulang nama bateue. Ateueh keudeh salah takalon sama-sama antu. Nyang meurumpok lôn cukéh teungku sang Nabi Musa. Antu dalam dawa jih, dalam Musa lôn Isa. Dalam dawa jih nama tempat belongkot. Ya, tempat belongkot deh kan. Buka. Keuneuk peugah syukur nikmat awak kafé Hawariyun umat Nabi Isa. Ikheun bak Isa, "Isa!" Ya, taulang cerita. "Isa, meunyoe gata na Tuhan Isa talakée kamoe, kamoe hawa that-that meupajoh makanan lam syeuruga. Andainya Tuhanmu memberikannya kepada kami, niscaya kami akan beriman kepadamu dan kepadanya." Geukheun lé Nabi Isa, "Hai, bit kamoe iman." "Beutôi Isa." "Nyang beutôi nyoe Isa. Kadang kon bit-bit kali nyoe Isa." "Meunyoe kubit-bit," kheun Isa, "preh beuh. Lôn keuneuk jak seumayang lé dua rakaat, keuneuk lakée bak Allah." Dudoe geujak seumayang dua rakaat. Nyoe kon jeuet keu syariat mak ka? Rupanya sigohlom lakée seumayang ilée. Ya, mak, idroeneuh sigohlom lakée bak Tuhan, neuseumayang hajat lé dua rakaat mangat geubi. Bak lakoe neuh mantong neulakée, neubloe piréng barô, neubloe ungkai barô, payah neurayu ilée ka? Na tong neurayu lakoe, lakée bloe beuna ka? Ulôn lakoe kriet. Nyoe keudroe nyang gudang garam 15 ribèe saboh bungkôh, nyoe ka 16, ha? 17 ta. Nyang pi mil ka 37. Ha. Pula nyang pi Marlboro ka 50 kureueng 2.000. Idroeneuh 50.000 geujok péng, geubloe eungkôt beuna saboh tumpok, bawang beuna bacut, capi beuna bacut, tutoe aneuk miet saboh. SGM geubloe nyang 25 kilo. Geupeugah lom leubeh péng ka keubah keu lôn bloe rukok, nyang ka lakoe-lakoe teupeugala. Cok lakoe keudeh teupeugala keudeh meunan-meunan nyan. Ya, teupeugala ka? Ya, deungi, buka. Ya, sigohlom lakée mak, nyoe keuneuk peugah ileumèe nyoe keudroe mak. Sigohlom lakée neuseumayang hajat lé dua rakaat. Nyoe peunteng nyoe. Neuseumayang hajat barô meulakée nibak Po. Nyoe rayeuk hajat neuh, neumeuseudeukah lom. Neujak meunurot uroe peue nyang peureulèe, ka meunan lé? Neujak meunurot uroe neuh nyan. Atau ka na geutuléh lam kitab Jauhar Mauhub nyoe peureulèe na uroe-uroe ka. Ureueng jak meuburu nyoe kira-kira wéh mita eungkôt jak uroe Sabtu. Ilée kodon uroe Jumaat geujak. Na inoe. Hana ka? Hana. Hai, uroe Jumaat koh hana geujak laôt, meugrong-grong tinggai rumoh. Saban cit. Nyan cok tiep laôt nyoe keudeh. Hana jak laôt, hana laôt bitan Jumat pih hana nyang teupeu tangga. Ya, laôt Unity boka. Na meutuléh nan mak, na uroe-uroe keunan, ya uroe Sabtu berarti jak berburu. Ya, uroe pula tanaman hana salah lôn uroe Lasa. Uroe jieb ubat jak cok bak dokto uroe Rabu. Kon jak cok ubat. Jak cok ubat hana salah lôn. Neujieb nyan meurangkajan jeuet. Bék neusakét neuh uroe Minggu, nak cok uroe Rabu maté neuh. Deungoe Pak Teungku kan. Pak Teungku cok ubat uroe Rabu, ngap, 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 puléh ka keu cok uroe Rabu, meunan ni droeneuh. Ya kan? Ya, karena uroe-uroe ureueng jak meulakée dara barô jak uroe Meh, meunikah uroe Jumat kan? Lagée Adam ngon Hawa ka meunan, meunikah ka uroe Jumat, jak lakée dara barô uroe Hameh, peudong bangunan toko, peudong rumoh, peudong pondasi rumoh uroe Minggu. Nyan neukalon lam syariat geuatô mandum. Geuatô mandum lam syariat, nyan uroe Minggu nyang paih peudong rumoh, peletakan batu pertama, neuyue bak teungku. Nyan neuhôi teungku, untuk teungku ka geuteu'oh. Nyan bék neupeugah lam teungku hantom geumat seumén, bék neukalon bak seumén. Teungku ka geujak mat seumén, gobnyan geukalon batu pertama, peletakan batu pertama, ateueh batée nyang paih ka geuteu'oh kalon lagée nyan dan na doa gobnyan nyan. Bék bak tukang, tukang letak batu pertama, baru neuletak batu kedua bak tukang. Teungku tukang letak batu pertama nyan bak teungku neuyue uroe Minggu, tukang teuk batu keulhée, batée keupeuet, batée keulimong nyan tukang. Ya, neukalon kan, peusunting rumoh ka meujan cit, peusunting keudè ka meujan, peusunting moto ka meujan, peusunting dara barô, nyan watée ék ateueh peulami. Na meunan dara barô inoe ureueng tuha-tuha. Peue neukheun? Meukan neuteumanoe aju. Bék neuteumanoe-teumanoe aju. Ya, peusunting dara barô nyan ju, Pak. Bak teungku, mina ureueng inong, ureueng inong tuha gampông nyang ka memang na iéleumé, nyang ka na peusalah kan. Na ibu-ibu nyang ka tuha, nyang ka na iéleumé, jipeusunting dara barô, peusunting aju, na peue-peue. Kadang na iéleumé ka geubi lé gurée, kheun peue nyang na mudah peusunting aju. Bék ureueng-ureueng nyang hana jeulaih, ureueng inong hana geuseumayang. Bék. Peue lom aneuk miet, aneuk miet biasa na peusunting, aneuk miet watée balahé hana kan? Peutreun biasa, yue gila manoe, peuticap ni, peutahnik aneuk miet nyan bi pasoe, peue kheun nyan, ie madu lam babah aneuk miet kan? Nyan neuyue bak teungku. Ilôn ka lheueh peungalaman, lôn kalon ureueng tuha peutreun aneuk miet leupah gura hi, keuh hana jipeudeungoe pih gura hi bak aneuk miet, manyak-manyak jigohlom jimari, umu 7 uroe geupeugah bak aneuk miet nyan, "Hai, singoh ka watée rayeuk meuipoh kah ka poh jih beuh." Nyan geupeugah bak aneuk miet. Nyan geupeugah ya, "Singoh ka watée rayeuk." Nyan geutah bak aneuk miet, "Singoh watée rayeuk meuipoh kah ka poh jih beuh." Aneuk miet, aneuk miet, aneuk miet cék-cék, ya. Jipeugah bak nyan, bitipak kah ka trom jih beuh. Ya, neukalon ureueng tuha peutreun aneuk miet. Nyan jeuet keu tuha. Nyan jeuet keu tuha, salah cara peutreun aneuk miet kan. Nyan peutreun aneuk miet biasa cok tapa'oi, na ureueng tarek ija, plah boh u lam kan. Na ureueng daerah Pidie, nyan Pidie cit geugendong aneuk miet geumeuseulaweuet, geutak ngon bak kayée ngon yakin aneuk miet keureuja. Meuisyarahkan bahwa teungoh tarek bèk beu-o, teungoh meugroe-groe. Ladôm geucah cit bak kayée, tapi teungoh cit watèe uroe tarek. Habéh bak kayée geucah mantong teungoh cit, dum nam beu-o. Pakon lagèe yah, teuingat yah saban tangke. Raya peutuot nyoe keu ureueng Aceh, ka hai beudôh watèe beungoh ka. Hai teungoh beungoh. Nyang na beudôh cit Teungku Imum sagai, ureueng laén hana jaga. Teungku Imum meunan kuok manok ka jaga geuh. Ureueng laén sampéng beulatah meugroe-groe teungoh. Geucikak nyan, sidroe geucikak mi, dudoe sakét pruet geusirék jatoh ék. Lheueh geutoh ék, geutamong beulatah mantong sidroe geuh. Sidroe geuh seumayang. Alheueh seumayang geumeusaleuet geuh sidroe. Ha, geuwirit geuh sidroe, wirit sampéng rumoh meugroe-groe deungon hana jaga-jaga. Ya kan? Bukan maho ka tu lôn peugah haba. Ya, bak masalah Nabi Isa, bi kamoe iman keu Isa beutôi, Isa beutôi iman nyoe. Dudoe beurangkat Nabi Isa geuseumayang dua rakaat geulakèe bak Allah, "Ya Allah, nyoe kawöm lôn awak Hawariyun lakèe makanan lam syeuruga." Nyoe kheun Allah paki Isa. Janji, ya Allah, meunyoe neubi makanan lam syeuruga, awaknyan meuiman keu lôn dan keu droen, ya Allah. Nyang beutôi teupeugah Isa nyoe, ya Allah. Allah geubi makanan lam syeuruga. Watèe geujok makanan lam syeuruga, teungoh-teungoh pajoh mak, toh Nabi Isa. Geutanyong lé Isa, "Kiban na mangat?" Mangat hai Isa. Lom. Lom. Cit deuk keu Nabi Isa. Nyoe masa nyoe, ha? Lom, lom. Pakon lom? Makanan lam syeuruga adalah, ya, laén sigoe pajoh laén rasa kan? Cakap sigoe laén rasa, dua goe laén rasa, lhèe goe laén-laén rasa. Beda ngon makanan lam dunia. Makanan lam dunia biasa meunyoe ureueng jak mulod baleueh buoh hai lé beulukat. Baleueh beulukat hai lé mi. Alah, dan ureueng droe-droe na, dan lé beulukat ék lom nyan makhluk ganjé. Keunan droe-droe kan? Ikeu nyang baleueh bu tagrak beulukat. Beulukat, paih that. Ya kan? Paih that. Ya, dudoe kali beulukat tapé lagèe hawa. Ya kan? Tapé, tapé lom, grak tapé lom. Ya, nyoe. Nyan dum kalau ureueng. Tapi makanan syurga ku, hana glak-glak makanan syurga, duek nan mangat makanan syurga. Buka keu Nita, meunyoe ka lheueh pajoh kiban janji meuiman, ka jadeh. Nyan bèk ilèe, ka eunteuk tapike ilèe. Hei, tem meuiman. Teutap han tem meuiman. Tapi nyang aneh mak, walau han tem meuiman geutuléh lam Quran. Keuneuk doa biasa baca-baca bak teungku tanyong, Teungku Lukman jih tanyong. Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna, warzuqna wa anta khairur raziqin. Apakah, ya Rabbana, neubi hidangan keu kamoe lam syeuruga? Andainya neubi, ya Rabbana, maka kami akan merayakannya sebagai hari raya. Dan kamoe akan meupeugöt, ya Allah, uroe raya, kamoe meupeugöt, aneuk kamoe singoh meupeugöt, ya Allah. Dan apa Rabbana, sigoe-goe ureueng nyang bi rezeki. Ya. Neutuléh Teungku lam kitab tafsir nyoe. Walau Teungku han tem meuiman, ipeugöt ulang tahun. Tiep thon tatanyong hai, Yahudi ka pakon ka peugöt ulang tahun, pakon ka khanduri raya that. Ijaweueb. Kamoe peugöt ulang tahun merayakan turunnya hidangan lam syurga karena syukur nikmat Allah geubri hidangan keu kamoe lam syurga. Ya, ulang tahun nyang keu kon jeuet ka? Na tom pingat happy birthday to you noh. Ha? Ah, happy birthday to you na tom. Hana, peugöt laju. Hana peue-peue. Cuma bèk neukheun nyan, uroe nyoe kana video Habib Rizieq, "Mabruk, alfa mabruk," na kan? "Alaika mabruk," na nyan. Keu mibruk, pakon mibruk peugah? Itu aneh hana tapeurunoe. "Mabruk, alfa mabruk, alaika mabruk." Nyan keuh kana kan? Ya, neukheun beureukat geubri lé Allah. Meuribèe-ribèe thon beureukat keu aneuk nyang ka lahé, troh thon jicon, karena sehat geubri lé Allah. Taát lé keudroeneuh hana bateue. Idroeneuh mak ka meuninggai, peugöt ulang tahun keupeue? Yeh meudoa hai Teungku. Ya kan? Syukur nikmat. Ka trép neuh ngon linto nyan, ngon linto itam nyan ka 20 thon hana karu-karu neuh. Ya kan? Peugöt ulang tahun, bèk mada tuléh Facebook, sudah 20 tahun sama linto itam ini. Bèk lagèe nyan. Nyan hana peureulèe tuléh nyan, nyang peureulèe peue meukhanduri keu aneuk yatim, pakon? Karena ka troh 20 thon mantong meutahan ngon linto pungo nyan. Ai, meunan lah tapeugah, mantong na teungoh linto nyan, mantong gèt walau na beukah beulangong lhèe boh peuet boh tu laén. Nyan ka hana masalah kan? Pokok jih mantong gèt teungoh linto nyan, syukur nikmat, hana gantoe-gantoe linto laén. Ya, linto meunan cit mantong ngon dara barô nyan, walau pih hana lagak, walau pih hana masak kuah, droe geutagun, droe geuseumura, iték nyang kurong. Dumpeue bu gobnyan, tapi mantong syukur nikmat ka. Alah, deungon buha lagèe nyan, lagèe nyan, digogo, teutelepon, ya keu beureumpah karu, teutelepon, "Halo, Dek." Tuha-tuha na mantong kheun, Dek. Nanti ka 76 thon na mantong kheun, Dek. Mantong. Cuma bèk keu meulintèe, muntah meulintèe tu. Bèk adek, ayo naik Honda. Bèk lagèe nyan. Hai ka tuha, pulang adek, kana cuco-cuco igoe ka lagèe gombola tadi tepat. Nyan bèk ya kheun-kheun ayo dek, nyan bèk lagèe nyan, ira nyang keumah nyan. Ya, kira-kira lam kama na peue, abang, adek, lam kama na peue 70 bèk keu meulintèe. Nyan keu meulintèe kon gata kan? Alah, gata pih. Nya, meunan ureueng jameun geuhôi-geuhôi keu meulintèe kon gok meuteumia kan? Ai, gata ho tajak. Hanjeuet hôi meulintèe ngon nan hana göt, pulang peulako deuh keu yah neukheun nan nyan peusaka papa nyan. Nyan keu meulintèe kon göt ureueng jameun. Hai, gata ho tajak. Nyan kadang ureueng jameun keu meulintèe pakriban göt. Ureueng nyoe hana meulintèe kah kèe. I sampéng yah tuan duek, na kèe ayah. Kèe ayah tuan. Na kèe ayah. Hana, yah tu lagèe, lôn kèe na rukok tan, biar kah sebab. Saboh leumbôi dua ayu. Saboh leumbôi, yah ngon meulintèe saboh leumbôi. Ya, lam keudè meusapat, nyang jeuet dong nyang keu seumayang sapat-sapat dua. Nyang bèk dong lam seumayang, lam keudè bah dua-dua. Meu'en catur dua-dua, meu'en cit dua-dua, lakèe cit cit po. Meulintèe. Nyang hanjeuet tahôi keu bah seumayang alergi keu. Meunan ngon teukeubie na meulintèe sampéng ka idong jih sampéng. Ya, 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 kalau nyoe bak keudè kupi jeuet meusapat dua nyang bèk bak. Ah, nyang bèk bak seumayang, bak beuet, hanjeuet meusapat-sapat meulintèe. Ureueng nyoe tapeugah beuet meusapat kan, meusapat aneuk agam ngon ureueng tuha, aneuk muda ngon ureueng tuha hai ja. Nyoe bak keudè kupi jeuet, lapangan bola jeuet meusapat ureueng tuha ka. Lapangan bola na meusapat aneuk muda ngon ureueng tuha. Meusapat nantong bola ka. Pakon uroe nyoe aneuk muda hana tapeugah beuet dikeue, hai tapeutaho ureueng tuha ngon aneuk muda meunasah dikeue ju han keumah, han keumah. Bèk. Hana jeuet teumé sapeue na ayah lam kawan. Ya kan? Na ayah lam kawan malèe. Ikheun lé aneuk muda kamoe peuduek beuet keudroe, iji pih tajak. Kadang peuduek beuet keudroe, ureueng tuha meunan cit. Lapangan bola ju meuteumpat. Nyang meu'en bola aneuk, nyang wasit yah, prit. Ya kan? Lalu lôn puntông lam makai. Yah lôn puntông 2 SD bandua, SD. Yah ka 60, aneuk 25, 30, SD bandua hana tamat-tamat. Ya, kurang pakai 2 SD nyan lagi. Ya, ya kan? Bukan keuneuk peugah, hok ka trok ka meunoe. Hah? Hok ka trok ka haba lôn meunoe. Kaum Hawariyun meunoe kan? Geubi makanan, tapi syukur nikmat nyan kan luar biasa syukur nikmat. Pulang meutanyoe geuh lahé Nabi tukang peuleupah geutanyoe nibak neuraka tamong lam syeuruga, kan brat lom payah syukur nikmat. Ureueng nyang jatah tamong lam neuraka geupeuduek seureuban Nabi. Geutanyong lé Nabi hai. Geutanyong lé malaikat kah tau. Lôn umat Muhammad. Nyang pingat mulai baroesa neuhon, ya, teungeut, dak teungeut apa. Ha, umat Muhammad, ya. Ha, keudeh, ha, teudong Nabi Muhammad, peuduek seureuban Nabi, keudeh lam syeuruga. Kah, lôn kon umat, hana tau, hana Nabi lôn. Ha, wa udit mufatarah. Na troh Nabi bak kah, hana. Ha, meuhana troh Nabi aman keudeh. Nyan neukalon. Nabi tukang peuleupah geutanyoe nibak neuraka tamong lam syeuruga, maka brat lom payah syukur nikmat. Nyang luar biasa lom Allah neupeugah ma lam hadis kudusi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtul aflak." Adak seungkira kon kareuna lôn peujeuet gata Muhammad, maka lôn peujeuet alam dan alam beserta isinya. Nyan kheun Allah kan? Watèe neukheun lagèe nyoe kheun lé Allah bak Muhammad, Nabi nyan meusujud malèe. Hana sapeue Muhammad, nyoe hana lôn peujeuet gata. Ya. Hana meutan sapeue. Hana neupeugah meutan neupeujeuet Rasul Mustafa. Langèt pih nyan, bumoe pih tan, meutan neupeujeuet Rasul Rabbana. Langan batat, kalangan batat, nyan mandum asai bak Nur Mustafa. Ingat, beutaingat, nyan bandum nikmat Tuhan keu hamba, beutasyukur. Nikmat utama meunyoe takumpol, azeub tarasa. Ya, neukalon. Na Nabi, na alam nyoe, hana Nabi, hana alam, hana alam nyoe, hana neupeulaku lé Allah Taala. Peue hana neupeujeuet lé Allah. Nabi watèe peugah meunan keu meusujud, meutukui Nabi, malèe Nabi. Pakon diistimewakan tapi tidak merasa istimewa. Malèe Nabi tawadhu, geuanggap istimewa lé Allah tapi hana merasa istimewa. Nyan kalian luar biasa Nabi, tanyoe hana teuanggap istimewa tapi merasa istimewa. Kamoe-kamoe nyang ka hi teungku tangen, watèe na undang mulod hana ipeuet ateueh balèe hana dijang, muwoe ju meu'undang. Ya kan? Ureueng-ureueng nyang kana titel bacut, kana doktorandus, doktor deuh, hana deuh donya teupeue-teupeue. Watèe teutuléh bak undangan hana leungkap nan, meumeuteh geujak lé. Mo kan? Hana meutuléh nan haji. Nabi Muhammad tiep uroe jak haji jameun. Pang ulèe haji ka walaupun hana lé geujak. Pang ulèe haji. Tapi hana tuléh haji kan luar biasa kan? Ah, tawadhu that-that Nabi. Ya. Tanyoe meunan-meunan. Ya, brat that tawadhu Nabi. Dudoe geukheun lé Allah. Ah, geutanyong lé Allah kan? Nabi tanyong, "Ya Allah, lôn ya Allah ka neupeulaku keu soe lôn ya Allah?" "Muhammad, gata Muhammad keu lôn beuh. Muhammad gata keu lôn beuh." "Keu droeneuh ya Allah?" "Nyo Muhammad." "Inoe Muhammad lôn balek tanyong beuh." "Peue teuma ya Allah?" Geutanyong lé Allah, geubalek tanyong bak Nabi, kan? "Lôn Muhammad keu soe? Lôn keu soe Muhammad?" Geukheun lé Allah. Nabi hana geudeungoe jaweueb, Teungku, brat meutukui Nabi, malée that-that Nabi. Geujaweueb keudroe lé Allah, "Muhammad, lôn nyoe Muhammad na keu umat gata, Muhammad nyang tem meuseulaweuet keu gata, Muhammad beuh. Lôn na sajan umat gata, maka lôn putôh segala keperluan dan hajat umat gata, Muhammad. Na keu umat gata nyang tem meuseulaweuet." Nyang keujeuet ka luar biasa seulaweuet kan? Geutuléh lam kitab Jauhar Mauhub mak kana seulaweuet nyang luar biasa, nyang biasa bikai peugah keu lagu lawét nyoe kana. Seulaweuet nariah. Neuteu'oh seulaweuet nariah mak? Seulaweuet nariah nan tukri. Ah? Ceh, poh padub kai lé ka teulat ah. Poh padub ka deungoe. Nah, teulat. Karab poh 12, ha? Kan peugah-peugah ni droeneuh. Ai, droeneuh hana peuliték. Nyan ka watée nyang peuliték ka. Meunyoe neuwoe bandum lôn pukak sangat lom, lôn koh neuwoe jum deh. Ka nyan. Tanggoe. Nek woe ju deh leh. Hanya kan, nyoe ka nyang goe lom hok jak mah. Kuak woe cit kuak sangat nyoe jroh. Ana, buka bu. Seulaweuet nariah ni tu mah mak kan? Kiban seulaweuet nariah? Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman tamman. Neukheun. Ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju. Ulang. Jih hana sambung pula. Wa tunalu bihil gharaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin, wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Kaya enggak? Nyan seulaweuet nariah nyan, seulaweuet luar biasa. Mak nitem keu 500 goe-goe na éh kan? Nyan dan éh nitem keu na éh seumayang troh Nabi dikeusu bak ulée. Fatimah, Kasum, Ti, tamong ka lam syeuruga singoh. 500 goe, neukheun 500 goe. Eh? Mak, neukheun droe 500 goe. Pakoh hai. Teungeut na. Ida ni. Bukan seulaweuet dika teungeut. Ya kan? Seulaweuet teungeut, buet teungeut. Deumpeuet teungeut, PKH jaga. Ayo, ya, BLT ubit ya di mata. Bak beungoh ka jaga geuh. Na pengumuman meuglam. Pak keuchik, na, peue, péng BLT. Ha, ya kan? Dak ureueng klo pih troh cit. Kurang dub na ni dah ni. Nyang bukan nyan seulaweuet nariah mak nitem baca 500 goe troh Nabi. Cuman na syarat droe baca kan? Syarat baca jih meunan limong peukara. Nyang peurtama beuna ie seumayang watée baca seulaweuet. Pakon beuna ie seumayang? Sabab Nabi sabe-sabe na ie seumayang. Allah galak keu ureueng nyang na ie seumayang kan? Innallaha yuhibbul mutatahhirin. Allah seunang keu ureueng nyang suci. Galak that Allah keu ureueng nyang suci. Maka Nabi galak keu ureueng nyang suci. Maka beusuci dumpeue-dumpeue dari ôk beusuci, badan beusuci, pakaian beusuci. Kan beurapi, nyang keujeuet lam kitab tasawuf kana buet an-nadhafatu minal iman kan? Nyang bak toko inan nyang bak keumbak rumoh sakét, rumoh sikula, meutuléh mandum an-nadhafatu minal iman. Walau broh dum nyan. Broh ka cukôp jai, teutap an-nadhafatu minal iman. Broh na peue takot inan. Ya, neukalon kaji ôk kon beulagak-lagak. Lam agama kon geukoh ôk. Nyang keujeuet neubaca lam kitab Sirus nyan geupeugah ôk beulagak jih. Bék lagée ôk kafé, ôk kafé na teuh. Ôk kafé tinggai ateueh binéh cukôp mandum meunan kan kah? Uroe nyoe kana ôk garéh-garéh sampéng na nibak gampông droeneuh garéh-garéh sampéng. Eh? Soe po nyoe nyan? Hah? Soe garéh-garéh ôk sampéng nyan? Iya hana mit ladôm ka 70, kalau ka 60, mantong garéh sampéng. Ya kan? Kau hai tu tanyong ku. Lagée bunoe da peugah nyang viral-viral teutap lagée nyan. Oh, garéh-garéh sampéng adat kafé. Jameun na teuingat inoe, oh, ka lôn tanyong. Di daerah nyoe na ureueng galak bola? Hai. Ah, ka beti daerah nyoe na ureueng galak bola? Ronaldo neuturi jameun. Oh, ka, ya, ka, mai. Pemain bola Ronaldo Brazil neuturi jameun. Neuturi kah? Ijih ka ikoh ôk bandum sampai krot kah? Tinggai bak teungoh inoe kah? Bak teungoh adat kafé meunan. Rupanya Indonesia diikot filem Ronaldo wa, Ronaldo Wati na teuingat ni mak. Nyang main bak TPI ata si Heri Tano, nan teumpat rumoh Heri Tano. Hantom neujak. Saban cing lôn. Nya, bak rumoh si Heri Tano, ha, hantom geujak. TPI nyan na ôk inoe jih peugah teuk filem Ronaldo wa, Ronaldo Wati. Makanya ôk kan beurapi-rapi beulagak ôk Nabi kan boh minyeuk. Nabi boh minyeuk sabe teugot ôk, boh minyeuk Nabi. Di uroe. Geumeuceureumen Nabi, lagak that-that Nabi, nyang janggot Nabi cukup lagak mak. Janggot Nabi jumlah Nabi dan Rasul seukati dua laksa 120 ribèe. 124 ribèe ôn janggot Nabi. Lagak that-that janggot Nabi. Nyan ban neukalon Nabi. Miseu Nabi lagak aju meunan. Ka lagèe miseu linto droeneuh, jeuet taréng kupi. Ubé raya miseu hana kru-kru, takalon raya miseu ngon ureueng. Bibi ka gadôh, pat bibi hom. Tiga go sakét bak bibi, hai dokto, dokto, kheun dokto nyoe payah, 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 payah krut, payah krut miseu lé. Hai reubah honda, watèe keunong bak bibi, bibi kan roh peureuban luwa bibi. Roh peureuban luwa bibi, nyang teupat pat lé bibi ka tok miseu. Neukrot miseu beulagak, beurapi, janggot meunan cit, bèk tinggai janggot tok abéh miseu, peulom na peudeb nyoe, bulèe nyoe, nyoe, beutôi jih hanjeuet. Ha, meukro. Maka beulagak ôk Nabi kadang-kadang kan watèe masa muprang Nabi ôk toh di bahu, lagak that-that ôk Nabi. Kadang-kadang ôk Nabi ék punyueng, kadang-kadang ôk Nabi bak kuduk, lagak that-that ôk Nabi, lagak that. Luar biasa. Geutanyoe na céng ku ureueng panyang ôk, tapi datang sampai nggak ada debé. Na panyang ôk, tan ureueng tanyong, tan sambot teungku panyang ôk jeuet-jeuet meu'en neuboh panyang. Nyoe ék neuboh, neuboh minyeuk, nyoe ék neurah pakai tampôh. Tapi meuhai rawat bèk nyang panyang ôk, lah kalau panyang hana geutam. Panglima prang masa Rasulullah kok panyang-panyang ôk gagah beurani. Lagak-lagak that ôk ureueng nyang peukon na geurawat pakai minyeuk. Nyan luar biasa ôk ureueng nyang meunan. Ini tanyoe nyoe panyang ôk, tapi hai dadum sampai. Ha, teupeue bèe, tapi kira dadum na kubu. Na peue-peue panyang ôk, di ureueng inong keu bang ku jih panyang ôk, nyan bak lakon tanyong. Tanyong rumoh tanyong, "Bang, ilôn, kira-kira droeneuh kalau lôn lagak panyang ôk, peue lagak panyang ôk?" Ilôn di galak aku langkah botak, ni botak deh. Ya, menurut dia bang kelakar kan. Ilôn baru galak kan kah botak. Ya, teuma meunoe watèe éh malam bèk teuh that lôn mubayang ku éh meunoe watèe jra. Ka keuneuk beutôi ujeuen teuh boh untang ulèe deungoe. Ya kan? Ya, meuhai rawat krot jih ôk nyan. Ya, bajèe kan beugleh cit kah? Bajèe beurapi, ya. Nyan di ureueng agam ku nyang inong-inong nyang paih bajèe kan gosok lagak, ya. Nyoe droeneuh bang bajèe jak Jumat, bajèe putéh, ija putéh, tupi putéh. Ya, dum na meusaneut, idon nyoe bajèe ureueng bak ureueng jak ureueng meuninggai. Bajèe itam, ija itam, tupi itam. Nyan cak. Nyan ureueng inong nyang meusaneut gosok bajèe lakoe meusi ju bajèe tamat kan cukup lagak ngon jiôh ka takalon, ka lagèe batarék lam babah leumo, wah. Lagak that-that, nyan ureueng inong nyang meusaneut, ureueng inong hana meusaneut nyan cika nyan, ju droe-droe takalon hana paih, inong meusaneut lagak lôn kalon, jilbab Paris mandum, jilbab Amerika, jilbab Perancis. Lagak-lagak mandum ureueng inong nyan, wah. Lagak-lagak. Ta, watèe uroe cika hana lagak ada nyoe. Watèe ka tajak buet lagak. Maka jih tanyoe beuna cara buet beuna akai ureueng inong. Nyoe neujak tapi beuet batang hana lagak ni. Tiga go neujak buet. Meurumpok boh lip, meurumpok boh budak, ka lagak ni. Nyoe neujak beuet batang neuboh lip, neuboh budak, neuboh mulai mata palsu kai kenggo. Iki doke, iki thangkah doke, kai oleh gede. Neuboh mulai mata kan. Apa kan? Ni kalau tiga go geujak buet, jak teumpat lagèe nyoe, maka ka lagak kah. Mana hana jan jak laén ni dah, jaga ni bak lakoe. Laén hana jan balas dendam, balas nyang poh 12 dua keudè. Poh 1 dua keudè, tiga go balas dendam. Ilôn kujak buet. Padum uroe, lam seminggu lhèe uroe kujak buet. Tinggai lakoe ka inai akhé. Aneuk na lhèe jaga lé droeneuh. Hai kujak buet. Ha, neupeurunoe lé droeneuh, pih haji neupeurunoe, apa masalah, masalah pembahasan, masalah fardu ain, masalah halangan. Itu dia surah. Hai lôn bèk kayu nyan. Nyoe bèk ju berarti lôn kujak buet. Kupeugah hai teungku wajéb jak buet. Meunyoe droeneuh sanggob, peurunoe lé droeneuh. Meunyoe droeneuh hana sanggob, lôn kujak buet. Dosa droeneuh teungoh, teungoh droeneuh neuraka. Ingat kan nyoe cit, inoe mantong udép meukah lagèe udép neuraka bah, kajak ju. Ya, tapi jak buet. Nyang meunan jih beucarang teuka kan? Ya. Bukan ho kam pet-pet dua ju ho ka trok tanyong. Ha? Ho ka trok tanyong. Bak seuleumut na. Bak tui seumayang bak gleh kan? Beugleh, ingat keu Nabi, beugleh pakaian, beugleh badan, ya, bajèe beulagak, beurapi, bajèe beuwangi. Ya, kan beujroh geutanyoe kan? Ya, ureueng inong pajan lagak keu tajak pesta tajak. Poh 3 malam, poh meugreb-greb nyang isya-isya jak peugoe-goe kan. Ya, jak cok bajèe. Ha, peugah teungoh lôn intat intu, pulai buku cik karu ya. Teungoh lôn intat intu, pajan beuleuh, poh 7 beuleuh. Ya, baru peugah poh 7 beuleuh. Nyan beuleuh nya. Ha, nyan beuleuh. Ha, nyan beuleuh. Aku ya, teungoh peugoe-goe. Cok bajèe. Ya, jok péng. Nyan watèe jak entot-entot, wah, geujép, ka meulipit ju na. Tah lam geutik, lagèe Ibu Jokowi. Geutik lam tah, péng 1000 tan. Tah lam geutik, yo, péng hana meuteutôp. Nyan bak jak gaya kali, nyan. Peugah haba ngon ureueng kon gara-gara sapa ureueng, mangat kalon bajèe nyan, meusidroe hana taungi. Ya, meusidroe hana takalon bajèe nyan, peugah keu bangkat nyoe tahan. Ya, peugah lé bajèe tiga goe meunoe. Ya, gara-gara uroe. Ureueng pun meukurab nyoe. Padahai keuneuk peuleumah bajèe. Hana taungi, kon sakét até neuh. Poh 3 malam dia cok bajèe bak gob singoh, enteuk meusidroe hana taungi bajèe droe. Kan nyang peulagak-lagak that enteuk. Ya, bajèe-bajèe daster beukah geutik aju bajèe meunan. Ya, ureueng jameun enteuk kali nyan malam kan, bajèe-bajèe tu kan apa. Ya, beukah beugleh pakaian, beugleh teumpat, nyang rumoh-rumoh beugleh. Bèk sithon tiga gleh rumoh droe, droe raya ngon puasa sagai, mulod sagai. Nibak nyan ni rumoh, ada kalian ku bali di bibu sa rumoh. Nah, ureueng dum, tok, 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 jak, jak, sedekah. Jak dum tu. Assalamualaikum. Keu ngon droe hana payah habéh saleuem sang hana ureueng rumoh. Kalau mantong sampai rumoh kan. Sang keu ureueng tinggai bui dalam. Brung keu tinggai ureueng, tinggai ureueng teh. Hana ureueng keu, keu pike bui keu sedekah. Di rumoh hana geng lé. Ha mudah rezeki. Nabi watèe geuék sampoh teumpat ék. Sampoh, sampoh teumpat ék. Watèe jaga, geulipat teumpat ék. Idroeneuh hana lipat uroe nyoe kana kasô modis kan. Peue kasô dong nyang ada peue teupeu dong kasô awak droeneuh nyoe. Kamoe jameun ateueh peuratah teung meugroe teungeut. Ai jameun kamoe ateueh peuratah teung nyang meugroe-groe teungeut meuh. Aneuk miet ramé kamoe jameun. Idroeneuh ateueh kasô modi, saboh aneuk miet aneuk ina. Ai ya, meunan dah peugah ateueh peuratah teung meugroe-groe kamoe teungeut. Bukan. Nah, bukan maknanya watèe pih ka teulat kan, keuneuk peugah nyan, nyoe tacok keusimpulan mantong. Cara meuseulaweuet keu Nabi, mangat troh Nabi beuna ék seumayang, beuna kalimat wassalatu wassalamu, hana bak phon beuna bak ujong, wassalatu bak phon, wassalamu bak keuleu, nyoe Meulayu sallallahu neutôb wasallam, nyoe Meulayu wasalli neutôb wasallim. Nyan nyang keudua kan, nyang keulhèe neumeuseulaweuet mangat troh Nabi dan nyang beukeue keudéh u kiblah. Ka kan? Ka teuingat kan? Untuk nama tadi. Nyang keupeuet neumeuseulaweuet mangat troh Nabi, droeneuh ureueng nyang peubuet perintah Allah, peujiôh larangan Allah. Nyang keulimong mangat troh Nabi, neubayang wajah Nabi watèe neumeuseulaweuet. Maka mudah-mudahan bagaih troh Nabi. Watèe pih ka teulat mak gapoh 12. Sang leu'ék nyoe deungon diplôh. Ha, nyang goh. Nyang tangah. Nyang goh. Ah, hana tahu kalau nah. Alamat rubah tu teunoe, hana tahu ngieng-ngieng tu. Ya, buka juga. Mudah-mudahan ya, dalam doa bak Allah pun yang ka tasampaikan, ya, ék na amai, ya, mudah-mudahan ék na amai, beumeureumpok pahala keu gurèe lôn tuan dan keu ulôn tuan tukang peugah dan keu droeneuh, dan beumeureumpok syafaat bak Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, buka mak kan, nyoe kali panjang lebar tapeugah haba, kadang na dari teupeh hati, teupeh perasaan, rek that lôn balaki maaf kan, maaf kan. Buka boh leueng-leueng jaroe lé meudoa miseue po. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يوافي نعمه ويدافع نقمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا، واختم بالصالحات أعمالنا، وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولشيخنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا يا ربنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا واستجب دعاءنا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا ربي مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. Nah, ini keumantöng nyang dapat ulôn sampaikan, leubeh dan kurang ulôn lakée meu'ah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. صلى الله على الله عليه وسلم. الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم.